Бзиара шәымаз, иахьатәи ҳаиқәшәара иалахәу зегьы. Иааигәахоит ҳажәлар рзы зегь реиҳа иԥшьоу аныҳәа, Аиааира амшныҳәа. 30 шықәса раԥхьа, 1993 шықәса, цәыббрамза 30 рзы еилгеит аԥсуаа рџьынџь еибашьра. 413 мши ҵхи ицоз аибашьра, хәӡыла, шьала, лаӷырӡыла икәабан гәырҩа згымыз ҳадгьыл. Иаҳгәалаҳаршәап ҿымҭрала ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа. Хашҭра ақәым 1992-93-тәи ашықәсқәа ирызку ҳҭоурых. Иааҳартып ҳгәалашәара адаҟьақәа, иаҳгәалаҳаршәап еиҵагылоу абиԥарақәа ирхазмыршҭыша урҭ ахҭыс хлымӡаахқәа. Иахьатәи Аԥсны ашкол хәыҷқәа рықәгылара ирызкуп ҳАԥсны зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа, иара убас аибашьра аветеранцәа. Ажәа лымоуп Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Кәарҷелиа Ада Алықьс-иԥҳа. Бзиара шәымаз еизаз зегьы. Сынтәа аҵара аминистрра имҩаԥнаго ауснагӡатәқәа ирызкуп зегьы 30 шықәса Аԥсны аиааира ахыҵреи 15 шықәсеи ахьыԥшымра азхаҵареи. Иахьа Аԥсны араионқәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәа иаҳдырбоит рықәгыларақәа Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку. Аџьынџьтәыла еибашьра ҳара ҳзы ахаан имӷьо хроуп. Убри азыҳәан ҳара имҩаԥааго зегьы ауснагӡатәқәа хықәкы хадас ирымоуп, еиҵагылоу абиԥарақәа ахаан ирхамышҭуа ахақәиҭреи аиааиреи ҳзаазгаз аҵеицәа ишкарҭәаз ршьацқьа, ахаан икамшәо рыхьӡқәа, ахаан иаҳхамышҭуа лаӷырӡылеи шьалеи иҭәыз ҳҭоурыхтә хҭысқәа. Схырхәар сҭахуп, ҳхырхәар ҳҭахуп ҳветеранцәа рҿаԥхьа, ҳхырхәароуп ҳара ҳҵеицәа иҭахаз ранацәа, рабацәа рҿаԥхьа. Убас еиԥш иҟоу афырхацәа Аԥсны азы изааӡаз. Рхы зқәырҵаз русԥшьа иахьа ҳара иҳуалуп анагӡара. Ҳара иахьатәи ҳҵеицәа реихьӡарақәа рыла, рықәҿиарақәа рыла инарыгӡоит рус, иацырҵоит рус, ԥхьаҟа иргоит Аԥсны, ахьшь шьҭырхуеит ҳара ҳтәыла. Сара ишәзеиӷьасшьар сҭахуп иахьа иҭышәынтәалам аамҭазы агәҭынчра, агәабзиара, аманшәалара, еснагь ажәҩан цқьа шәхызаап. Еснагь ҳАԥсны, ҳтәыла ԥшӡа иқәыҩлааит ҳхатәы бызшәа. Еснагь ҳҳәынҭқарра иахыршәыршәыруа ишьҭыхзааит ҳара ҳбираҟ. Наунагӡа ҳАԥсынра! Шьҭа ҳашкол хәыҷқәа рықәгылара аҭоурыхтә фырхаҵаратә мҩа иаартуп ҳәа иԥхьаӡазаап. Кавказ шьхақәа рыгәҭаны ишьҭоуп ҳгәы ззыбылуа Аԥсны. Абраҟа сыжәлар нага нхоит, ҳазшаз Анцәа зегь ихьӡ ҳҳәоит. Ҵасла, қьабзла ҳбрақьаҭуп, ажәлар разқәа рзы ҳраҳаҭуп, ашьхаруаа жәларқәа ҳрашьцәоуп, аҽқәа иҳаҵахәмаруа рашьқәоуп. 1992 шықәса, нанҳәа 14, анхамҩақәа рыхьчара ҽыҵгас иҟаҵаны, Қырҭтәылатәи архәҭақәа имҳәамырза, 2000 рҟынӡа иҟаз ақырҭуаа мпыҵахалацәа, иара убас 58 ақәыӡтә техника, ари актәи шьақәыргылақәа Град, Ураган уҳәа Аԥсны иалалеит. Адунеи ду са сахоуп, адгьыл аблақәа лашоуп, адгьыл аԥшӡара хаҭоуп, сыдгьыл зыҟоу сара соуп, мап Аԥсны лаша хәыҷӡам, еиӷьу адгьыл са исҭахӡам, дгьыли жәҩани са срыбжьоуп. Сыдгьыл сыцзар са сыхьчоуп. Нанҳәа 14, асааҭ 12 шыҟаз, ақырҭуа ир Аҟәа иалалеит. Ампыҵахалаҩцәа рколонна турбаза иааины, 14-тәи ашкол аҿаԥхьа иаангылт. Ара аҩныҵҟатәи архәҭа акомандаҟаҵаҩ идҵа амҩа аанкылан. Иахьатәи амш уамашәа иҟоушәа иумбаӡои? Ҳара аҷаԥшьараҿы ҳаҟоуп, арахь аамҭа цаӡом, аамҭа аангыло џьушьоит. Уԥшишь, аҵарақәа гәыԥ-гәыԥ ҿеидкыланы ишыԥыруа, гәаанагарак усцәырҵуеит, шәарҭарак иацәыбнало ицозшәа. Макьана аԥхын ашоура еиқәымҭәац аҵарақәа атәылаԥхарақәа рахь ицартә. Нас изыԥыруазеи абарҭ ҿеидгылан? Издыруада? Аҷкәынцәа, ԥхьаҟа! Аҷкәынцәа, ԥхьаҟа! Сашьа! Аҭел нхашьа маҭәак аҿы итәоуп аҭаацәа, ан, аб, аԥа. Аԥа дыстудентуп. Ҿыц аҵара дҭалт сынтәа, дҳақьымхарц иҭахуп. Данадгыла сзадәықәҵатәуеит, деиқәыршәатәуп. Деиқәыршәала, еилахарас иҟоузеи? Ҳаҷкәын аҵара дҭалеит. Анцәа иҳәар, дҳақьым бзиан дгьежьыр, иԥсадгьылгьы ҳаргьы дҳахьӡырҳәагахап. Передаём экстренное сообщение. В ночь с 13 на 14 августа механизированный батальон грузинской армии в количестве 1000 человек на пяти танках, вертолёте с 10 пушками пересекли границу Грузии и вошли на территорию Абхазии. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был: встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Сара сцоит, иҟоу шыҟаҵәҟьоу еилыскаауеит. Нас сҩызцәагьы сыҽрымыздаап, аԥсадгьыл ашәарҭа иҭагылеит, аидгылара, ахьчара аҭахуп. Шәара шәымшәан, макьана аҩны шәыҟаз, нас иҟаҵатәу аамҭа ҳнарбап. Саб, саргьы сцоит уара уахьцо. Ушԥацо? Уҵарахьы? Дида, хаас иазҟалазеи? Данаҭ, уара уқәра маҷуп, уззышьҭуам. Уаб дцап. Саб, саргьы исцоит еибашьра. Сыԥсадгьыл ашәарҭа иҭагылеит, ахьчара аҭахуп, аибашьра иалагеит. Сара сықәҵны сцома? Уҵара? Сан, аҵара саӷӡоит, аха ара еиха саҭахуп, џьара схәарҭаххап, сҩызцәа снарывагылап. Бҽаанкыл, Данаҭ дырԥысуп, иԥсадгьыл ахьчара иуалуп, иҩызцәа ахьцо дцозар, мап ицәаҳкӡом, иашан иӡбеит, уҽеибыҭ, Данаҭ. Ианамух, ма шәеицызааит, шәеибахьчап. Анцәа ду сухәеит, машәырда иургьежьырц, дыззыхьча сԥазаҵә, ҳаԥсадгьыл еиқәырха суашьпуеит. Нанҳәа 14, асааҭ 12 шыҟаз, ақырҭуа ир Аҟәа иалалеит. Ампыҵахалаҩцәа рколонна атурбаза иааины, 14-тәи ашкол аҿаԥхьа иаангылт. Ара, аҩныҵҟатәи архәҭа акомандаҟаҵаҩ идҵала амҩа аанкылан. Аҩныҵҟатәи архәҭа акомандаҟаҵаҩ идҵала 14-тәи ашкол аԥхьа амҩа аанкылан. Ҳаӷацәа раԥхьатәи ржәылара ашьҭахь аполковник Гиви Камыгә-иԥа Агрба ҳаруаа риҭеит адҵа, ацҳа ҟаԥшь ахь инаскьарц. Уа ар ркомиссар Сергеи Дбар ахьыхьчарҭатә хырӷәӷәарҭа аиҿкаара дакын. Ацҳа ҟаԥшь аркын, ишьҭаҵан аминақәа. Ҳаӷа ир ирҿагыланы ҳаибашьцәа шеиҿахысуазгьы, рҿахаршәаланы идырмазеиуан арҭ ҟәацгақәа. Убри аамҭазы, ацҳа шакәыз ааигәара, аҭыԥантәи ақырҭцәа аиҿахысра иалагеит. Уи иахҟьаны дшьын аҩныҵҟатәи ар иатәу амашьынаныҟәцаҩ Агрба Наур Тони-иԥа. Гиви Агрбеи Вианор Ашбеи Наур иԥсыԥ ҩаныргоз ирылшеит автоматтә мцала агранатомиот рышәкеихәра. Убри ала, ақырҭуа гранатомиот аԥсуа еибашьцәа рнапаҿы иҟалеит, раԥхьатәи еибашьыга трофеины. Убарҭ аамҭақәа рзы ақалақь ахыԥраауа рҿаархеит аӷа иҳаираплан Ми-24, Крокодил ҳәа изышьҭоу. Урҭ реихсон анхарҭатә ҩынқәеи аҭынч уааԥсыреи. Нанҳәа мза 14, 1992 шықәсазы Владислав Григори-иԥа Арӡынба телехәаԥшрала аԥсуа жәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит, аҽеидкылара шаҭаху, 18 шықәса инаркны 40 шықәса зхыҵуа рҟынӡа, абџьар зышьҭыхуа зегьы ҳаӷа еиҿагыларц. Нанҳәа мза 15 Аҟәа имҩаԥысит Қырҭтәылеи Аԥсни реиҳабыра злахоз аиҿцәажәара. Уа еиқәышаҳаҭны ирҳәеит ақырҭуа ири атехника ҷымчқәеи Баӷмаранынӡа ишалиго, аԥсуа Гәымсҭанӡа. Аха ари баша иҳәаз еиқәшаҳаҭран. Нанҳәа мза 18 рзы ари аиқәшаҳаҭра еилаганы ақырҭуа ир Аҟәа агәҭахьы иааскьеит. Убри ала, аҳҭнықалақь Аҟәа аӷа инапаҿы иҟалеит, еиҿахысрада. Ирылагеит аӷьычрақәа, арҳәрақәа, аҭынчынхара знапы алакыз ауааԥсыра рышьра. Ҳаҳҭнықалақь џьанаҭ ҭыԥ ишҭагылаз ҳаилдыркаауеит усҟан Аҟәа ирыҩуаз амшынҵақәа. 1992 шықәсазы, нанҳәа мза 18 рзы, ақырҭуа танкқәа ҳақалақь агәҭа иалалеит. Сгәы хьаауа сырзыԥшуан амашьына дуқәа, ҳақалақь иалсны инеиуаз. Исзымдыруаз, ауаа рабџьар рҟәынҵа иахьеилаҩеиуаз. Ахәылбыҽха исаҳауа иалагеит аӷьычрақәеи арҳәрақәеи ишрылагаз, ҳадәқьанқәеи ауааԥсыра ахьынхоз ауадақәеи ишраҩымсуаз, ишакәым ауаа ишрызныҟәоз. Ас еиԥш иҟаз ацәажәарақәа рыгәра згомызт, сгәы иаанагон ақырҭуа дҳақәлеит, аиҳабыра иҟарҵаз адҵа хәымгала. Дара аруаа ҭынч ауааԥсыра ас ирызныҟәарым ҳәа. Аха башахеит. Ақалақь аԥсра ишаҿу Анцәа иҳаумырбан. Уи аԥсра иадыргоуп апаркқәа рҟны аҵлақәа рыхҵәара, еиҭаҳау аиаҵәара рыхшьаара. Акамера аҟны исызҭакыз атҟәа тҟәатәин. Уи еиҭеиҳәон, аботаникатә абаҳча атанкқәа штоу, хәы змаӡам аҵлақәеи аҵиаақәеи ҟәаҟәаны ишышьҭарҵоз. Таиф дыргеит асааҭ 2 шыҟаз. Џьота, Хьырби, Борис, нас даҽа хаҵак, Таифгьы дрыдҵаны автобус иҭарҵеит. Сара уахь иаразнак сыҩны снеит. Таифгьы Џьотагьы ԥшшәырхаӡамызт. Таиф сгәы ааирӷәӷәеит, бымшәан, ҳарԥсахуазар акәхап ҳәа. Саргьы сгәы ҭҟьаны ишыҟаз дысмырбарц саҿын. 2-ҟа сааҭ ара иҟан агвардееццәа. Агәылацәа рыҩнқәа аадырҳәит, иԥырҽит. Ҳара ҳазлаанхаз сыздыруам. Џьотаа рҽыҟаз дыргеит Таифгьы. Макьана иаауазаргьы сыздыруам. Далиа лахь сцан сыцхраасҵәуеит. Сгәы сыхьуеит. Ахәшә сырҭеит, аха акгьы смыхәеит. Асааҭ 8 ҟалоит шьҭа. Таифраа рхабар ҳәа агьҳаздырӡом. Иршьырц иргоу, ирԥсахырц иргоу, сеидру. Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа анубо, ишумчу аҳәара уҭахоит. Ҳажәлар ркультура рыцдырӡуеит ҳәа иаҿуп. Идырҳәит ауниверситет, абиблиотека, архивқәа, асахьаркыратә ҭыргақәҵақәа, амузеи. Џьшьоуп актиор Мажара Зыхәба. Ахәрақәа рымоуп. Иҟәаҟәоуп ҳкультура ахьӡ ҭызго ауааԥсыра. Уамашәа дбаны слызхәыцуеит Елеонора Казмиди, зан ачымазаҩ дныжьны Аԥсны далҵны ацара ззымгәаӷьыз. Аҭыԥантәи акьыԥхьырҭаҿы ианылҵеит аԥсуаа рыдгьыл аҿы анхара азин шрымоу, иара убри дагьақәӡуеит. Дахьынхо лыҩны иақәланы идырҳәуеит, лара лхаҭа дганы абахҭа дҭаркуеит. Аԥсны ахаан азы ашьақәгылара иаҿын зегь ргәырӷьаразы. Иҟалоит убас еиԥш аамҭа сара сыԥсадгьыл ахы иақәиҭны. Уи агәра згоит сара. Аԥсны анапхгара аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны Аҟәантә Гәдоуҭаа ииасит. Нанҳәа мза 12 рзы Владислав Арӡынба напхгара аиҭоит иаласны иаԥҵаз аҳәынҭқарра ахьчаратә комитет. 30 шықәса раԥхьа ахысбыжьқәа, ашьа, аԥшаҵәҟьа ҵәыуон ҳнымхоз џьашьа. 30 шықәса раԥхьа аҿҿаҳәа абылра ишԥаҿыз сыԥсадгьыл! Ох, агәынқьра! Абри аамҭазы Гәдоуҭа ақалақь агәаны аҽеидкылара иаҿын агәыԥ «Афарҭын». Сҩызцәа, аамҭа уадаҩ ҳҭагылоуп, ҳҽеидаҳкылароуп. Ҳамчқәа еиҟарам, иҳалшари? Ҳашраҳҭома, нас уаҵәы иаҳԥеиԥшхозеи? Хьаҵшьа ҳамам, ҳтәыла ҳахьчароуп, ҳара ҳаԥсадгьыл азы ҳаҟоуп. Аҳаҳаи, сашьцәа, шәаԥсыуами? Шәара шәхала шәыҟам, ҳара ҳшәывагылоит, шәгәы кышәмыжьын. Кавказ алахьынҵа иазхәыцуа шәыцхырааразы амҩа иқәлоит. Сҩызцәа, акыр шықәса ҳабацәа, урҭ рабацәа, рыԥсадгьыл рхы ақәҵан, ирыхьчон, иҭахон, ахьӡи ахьымӡӷи рзы. Урҭ рхәышҭаарақәа ампыҵахә инапаҿы инармыжьт. Иахьа уи знапы иану ахьчара ҳара ҳоуп. Ԥсадгьылк ада шҳамам еилаҳкаауеит. Ԥсҭазаарасгьы иҟоу иароуп. Ус анакәха, шьаҿакгьы ахьаҵра азин ҳамам. Ҳҭахозаргьы, ҳаикхозаргьы. Ииашоуп, ҳаидгылароуп. Ԥхьаҟа, сашьцәа, ԥхьаҟа! Афырҭынуаа, еиқәшәырха аԥсуа иашәа, ибызшәа, аԥсуа иажәабжь, иҭоурых, Аԥсынтәыла ахьӡ шьҭышәх! Аибашьра алагамҭазы иаԥҵан Гәымсҭатәи атәылахьчаратә ҳәаа, Аԥсны аҳәынҭқарра атәылахьчаразы аҳәынҭқарратә еилакы Гәымсҭатәи атәылахьчаратә ҳәаа ҵаҟаҵаҩыс данаҭеит археолог Мушьни Хәарцкиа. Асааҭ 10, нанҳәа мза, 30, 1992 шықәса. Иҵәыуон адгьыл, ажәҩан, ихаԥан аԥҭа еиқәаҵәа. Аҵеис Гәымсҭа ирны ахахәымгеит танкқәа. Кәтышьха ҳабла иакәшеит рминақәа шьҭаҵа. Аҵыс шәарқьқәа зкыз ҳарԥарцәа еицнеиуан, ргәымшәара абраҟа, абраҟа иубауан. Мушьни Хәарцкиа икоманда аӷацәгьа еицрасуан. Дызлаз ихаршҭны иҭыԥ дыркшауан. Амина зызгәамҭаз аҩӡааран дҭахеит. Иара убас уи лыҷкәын ишьапыла инхеит. Аха ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа ихьарҵеит убра. Гогәуа иашьҭахь дыршьит. Мкан Хәарцкиеи Бориа Сангәылиеи рыԥсҭазаара уи аҽны иҿахҵәеит. Адгьыл, ажәҩан, амра иҳашҳатәра нымхеит. Гәымсҭа ӡиас гәаан игәрымуан, аха аӡәгьы дызмырырц, ишьҭыҵны ицәқәырԥон. Сҵеицәа, шәышшәырӷәӷәа, араҟа са сыҟоуп. Аиааира ҳа иҳацуп, аҭынчра ҳазԥшуп. Иццышәха аҩнаҭақәа аҿыҿҿаҳәа ибылуан, ҳақәацә гәымшәақәа уа ԥхьаҟа ицауан. Жәамш Ешыра аибашьра ахьцоз, иҭахаз рыхьӡқәа амра аиԥш иԥхоз. Гагулиа Степан. Лазба Зурик. Китиа Михаил. Кецба Валера. Адауаԥшқәа ҭахаӡом. Сыбжа нышәуп, сыбжа ԥшоуп, Аԥсынтәыла сухьыршоуп. Амш схызгоит, аҵас схызгоит, аҭабиа хьшәашәа сышҭатәоу. Сышҭа гәжәажәоит, сан дыгәжәажәоит, аха сықәуп иахьсыхтәоу. Са сшьапы дууп, сшьа знапы дууп, Аԥсынтәыла ҳаухьыршоуп. Нахьхьи ҳәыгәроуп, нахьхьи ҿымҭроуп, нахьхьи гәыӷроуп иаҳбаӡом. Уа шәҳаӡыкәуп, иаҳәоу ԥсыкәуп, баша хымҩаск ҳагаӡом. Кәыдры ахыкәаҿ, Гагра аҿыкәаҿ, абаагәарақәа хырхыст. Амц ышыра, ӷәӷәан ышыра, аҳаубрагьы хгәы маҭрыст. Адауаԥшқәа қәԥоит, ижәылоит, адауаԥшқәа ҭаҳаӡом. Передаём экстренное сообщение. В ночь с 13 на 14 августа механизированный батальон грузинской армии в количестве 1000 человек на пяти танках, вертолёте с 10 пушками пересекли границу Грузии и вошли на территорию Абхазии. Сын мой, какая беда обрушилась на наших братьев абхазов? Отправимся защищать своих братьев и не дадим их в обиду. Адам, брат мой, чего тебе не хватает в жизни? У тебя есть семья, работа, автомашина. Сестра, я думал, ты умнее. Завтра будет поздно, надо ехать сейчас. Что мы скажем нашим потомкам, если они у нас спросят, где вы были, адыги, когда уничтожали абхазов, как и убыхов? Родившийся адыгской женщиной мужчина поедет со мной. Рҩыџьагьы рзын ихадараз, зегьы рыҵкыс риашара зҭагылоу ашәарҭара, уи реицырҩыршарц, ирыхьчарц, аӷа хәымга дәықәыргарц, иаадырԥшырц аиҩызареи агәымшәареи ауаҩы. Моя мечта, чтоб люди все дружили, чтоб руку помощи друг другу подавали, с открытой душой и благородством жили, чтоб добрых дел вовек не забывали. Моя мечта, чтоб люди все любили и землю, и работу, и друзей, и чтоб они такими же растили на радость людям и своих детей. И ты уходишь воевать в Абхазию, сын мой. Не стану я тебе мешать. Ты прав, родной. Я буду ждать. Вернись живым домой. Как тяжко Трудно, да, сказать, но ты иди, сын мой. В беде твой брат, я буду ждать. Вернись живым домой. Не уходи, кричит душа, слабеет мать, сын мой. Мужчина ты, тебе решать. Я просто очень буду ждать. Вернись живым домой. Как пусто в доме без тебя, как горек хлеб, сын мой. Ты пожалей родную мать. Я верю, жду и буду ждать. Вернись живым домой, живым, живым. Гагра араион ахақәиҭразы ҳархәҭақәа рзыҟаҵара ихымԥадахеит, избанзар, ирыдын Аԥсны зҭагылаз аблокада алгара, Урыстәыла аҳәаахь амҩа аартра Гагратәи ажәлар қәкы хаданы иаман. Вставайте, вставайте, Кавказа сыны, нам танки и пушки врагов не страшны. Свободу добудем в бою мы себе, и пусть нам Всевышний поможет в борьбе. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём. Свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря. Встаёт над Кавказом свободы заря. О-о-о. Коль надо, кавказцы и все как один, за горы родные мы жизнь отдадим. И веруем мы, что каждый готов исполнить заветы ушедших отцов. Дух нации. Дух нации должен быть хищен и мудр. Судей беспощадный отряд. Он кобру спрячет в зрачке перламутр. Он буйвол с недвижимым взглядом. В краю, где от крови багровы мечи, не ищет трусливых решений. Он ястреб, считающих мирных мужчин в горячее время сражений. А счёт его точен, как точен размах, движение неистребимо. Чем меньше мужчин, выбирающих страх, тем выше полёт ястребиный. Ҳажәлар аҟазаареи аҟамзареи рҳәаа аҟны аԥсҭазаара ахьырхынҳәуа. ихьӡ-лаԥшала адунеи ажәларқәа ирылазыргылаз ҳԥыза Владислав Арӡынба. Цәыббра мза 3, 1992 шықәсазы Москва имҩаԥысыз агәылшьапқәа реиԥылараҿы ҳаԥсуа жәлар зегьы рҿахәы аҳәара илиршеит. Дрықәыӡбеит ашҳам зцәеижьалаз ақырҭцәа, ианшьап ҟамларц, аублаа ирԥеиԥшыз, аԥсуа жәлар иаҳԥеиԥшны ҳҟалартә, ҳнырҵәара ахьагәеиҭаз азы. Рыгьангьашра аӡбахә адунеи зегьы ихьӡеит ибзоурала. Цәыббра мза 3 рзы имариамыз аиҿцәажәара алҵшәа ала иаҵаҩыз адокумент ианыԥшит Аԥсны зҭагылаз азаламкыра. Уи аца ашьаарҵәыра аанкылахап ҳәа агәыӷраҿы. Москватәи аиԥылара астенограмма иаҳәо Владислав Арӡынба иажәақәа аҭоурых аҿы иаанхеит. Сара Анцәа иҿаԥхьа исҳәоит ари шиашам, ишыгәнаҳау. Абасала, ианаҭахха длеуанхеит, ианаҭахха дабраскьылхеит, ианаҭаххагьы Нарҭ Сасрыҟәахеит ижәлар рзы. Адыга ԥшына сигәырӷьап аџьама, оира, оира, оира. Бжьоуп аџьагәа, махәажәыр зихьыршама, махәыбжьы уасырԥсами сиԥыҵшама, адыга ныса уна итәашара, оира, оира, оира. Ежьи адыга хьахьа, ежьи сихабза дахьа. Дари ашьхау, ама аԥшахә, нафаца нахә, џьегәа мыԥсахә, адыга ныса уна итәашара, оира, оира, оира. Азар уԥахәу диаша уа уардаҟам, оира, оира, оира. Сира быбаршьара уеуар идадама, давар зихәыԥсар иадыша идама, адыга ныса уна идошара, оира, оира, оира. Ежьи адыга хьахьа, ежьи сихабза дахьа, дари ашьхау, ама аԥшахә, нафаца нахә, џьегәа мыԥсахә, адыга ныса уна итәашара, оира, оира, оира. Владислав Арӡынба ишьақәырӷәӷәаз аполковникцәа Владимир Аршба, Сулҭан Сасналиев, Сергеи Дбар иқәдыршәаз Гагратәи ажәылара аоперациа аплан ура ихацыркын, шьҭа ара акы асааҭ 3 рыбжазы. Оҭар Хьециа, Џьамал Чарикбаиа, Зурик Харцкиа, Џьорџьик Бамба рырхәҭақәа ажәылара иалагеит. Ихадоу амҩаду ахырхарҭа ижәылаз абаталион еиҳабыс дакәын Гена Џьума. Ҳарԥарцәа Гаграҟа еихеит, ҭагаланаз аусқәа џьбарахеит. Автомат, ашәақьымца, абзарбзан, наҟ-ааҟ еиҿалон, еибарԥсран. Аҵыхәтәан Гагра каҳаит, аԥсуа игеит, агәылшьап аусқәа еиқәыргеит. Ажәыларатә операциа активла рхы аладырхәит зхатә гәаҳҭарала нхыҵра ргаз амеханизаторцәа Ибрагим Иаганов, Шамиль Басаев, Мухамед Гьагәуа, Ҭангара Дашаева изакәыз агәыԥқәа. Ҭырқәтәылантә иааиз Шадлан Ажәлар. Уи хадоу амҩаду ала ажәылара. Шьҭа ара иубан, асааҭ 2 рзы автомобильтә ахаҭарнакцәа ирылдыршеит ашьа зуа ирыланы иаурцы рхы ҟаҵаны. Гагра араион ахақәиҭтә рхагәарҵеит. Даара, даара ихахәын ҳбираҟ, ус факрама ҽеибабеит аҟаҟ. Ақырҭцәа шымҩақәҵоз хыла-гәыла еилалон, шҳамқәа цәыжьжьалон ирыӷралон. Ишәеит убас, иҽадыргеит ашьамхы, дырулак иԥсоу инаӡаны, ибеит ашәа, Мамзышьха иахҟьаны, Мамзышьха, Мамзышьха, Аԥсны инахыҵәеит мҵәыжәҩа иханы. Мамзышьха, Мамзышьха, багәара ҳдоуҳа, дәықәаҳҵеит быхха, уа уҵаҟа. Аиааира. Аԥсны жәлар зегьы рзы игәышьҭыхгаз, аҭоурых даҟьа ианылаз аиааира. Гагра араион ахақәиҭтәра ахҭыс Аԥсны Қырҭтәыла изҭанаргылаз аблокада иалнаргеит. Адунеи зегьы идеилнаркааит ус изҭаху, ишиҭаху дынҳагәҭасыр шамуа. Гагра араион ахақәиҭтәра аиааира ду шаҳԥеиԥшхо агәыӷра рнаҭеит ҳауаажәлар зегьы. Мамзышьха, Мамзышьха, багәара ҳдоуҳа, дәықәаҳҵеит быхха, Уберите его! Уа уҵаҟа. Блядь, уберите его! Аиааира, аиааира, ишьҭыхт ҳбираҟ, Аԥсны ахақәиҭра шәасықәан аҟа. Ашьха ахыҵа, ахыҵа зегьы, ацҳақәа хышәҵа, ҳаиниасып лассы. Аибашьра ианалага инаркны, зегь реиҳа иуадаҩын Очамчыра араиони ақалақь Тҟәарчали рҭагылазаашьа. Адгьыл ду ҳәа изышьҭаз Аԥсны арратәи аполитикатәи анапхгара ахьыҟаз иаҟәыҭханы иҟалеит араҟа аӷа иҿагыларазы аиҿкаара иалагеит. Аибашьра ианалага аҽны инаркны Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа иаҵанакуа ақыҭақәа зегьы рҿы раԥҵара иалагеит ахьыхьчаратә, иара убас апартизантә гәыԥқәа. Ҳаи, Анцәа шәнаигӡааит, шәыԥсынҵры духааит! Даара сгәы ҟанаҵеит иахьышәхамышҭуа ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа. Аха ижәдыруама шәара иналкааны абри абаҟа зыхьӡала игылоу зусҭцәоу? Хымԥада иаадыруеит. Ари абаҟа рызкуп 1992 шықәса октиабр 26 рзы ақалақь Очамчыра ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахақәиҭтәразы ажәылараан иҭахаз аибашьцәа. Убри аамҭазы Мрагыларатәи афронт аҿы аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. абџьари аџьаԥҳани рызхомызт. Аӷа дааҟәымҵӡакәа аԥсуаа рхырӷәӷәарҭақәа гәџьанхгас иуҭаху зегь рыла дрылахысуан. Убасҟан иӡбан Гәдоуҭа мхбала абџьари аџьаԥҳани рыманы адесант Очамчыра ақалақь аҿы ицхыргарц. Аибашьцәа ҵас ирыман ақалақь аӷа далцаны, ахы иақәиҭтәны, иӡхыҵран иҟаз адесант аԥылара, аха рыцҳарас иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны, аӷба аҟәара ааигәарахьгьы изымааит. Очамчыра ақалақь ахақәиҭразы ажәылара иалахәын Мыркәылатәи аибашьцәа ркоманда, Ԥақәашьтәи апартизанцәа ргәыԥ, Баслахәаа рбаталион авзвод Дельта, аибашьцәа ргәыԥқәа Скорпион, Гроза, Катран уҳәа аиааиратә гәацԥыҳәара зманы ԥхьаҟа ицоз аибашьцәа гәымшәақәа. Хацәнамырха иеибашьуаз ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа ақалақь иалалеит, даара акыргьы инаскьеит. Ҳаӷа дызҭашәаз изымдыруа аҟынӡа днарцеит, аха ҽеимадара рылымшеит, ихьаҵыр акәхеит. Ҳаибашьра аҭоурых бзианы ижәдыруазаап, уи сгәы иахәеит, Анцәа шәнаигӡааит. Аха саргьы ишәасҳәар сҭахуп, аибашьра иааира мацарала изымҩаԥысӡом. Иқәԥалатәуп хацнамырха, аха ианаҭахугьы ихьаҵтәуп, нас еиҭа уҽеибыҭаны ужәыларц азы. Аибашьра аҭоурых ҳара адырра ҳахәҭоуп. Уи ҳарҵаҩцәа иаҳзеиҭарҳәоит, ашәҟәқәа рҿы ҳаԥхьоит, аха иаҳҭахуп хаҭала аибашьцәа рҟнытә иҳаҳаларц ҳаҷкәынцәа шеибашьуаз, агәымшәара шаадырԥшуаз, аиааира шыргаз ишрылдыршаз атәы. Аа, уиоума ишәҭаху? Нас шәӡырҩла! Абри ажәылараҿы зегь реиҳа ахамшҭыхә иақәшәаз Дед игәыԥ Алҵга аӡиас аганахьала ақалақь иалалеит. Ақалақь агәанынӡа инаӡеит. Очамчыратәи амилициа зыҩназ ахыбрагьы рнапаҿы иааргеит, аха ихьамҵыр амуит. Ақырҭуа архәҭақәа ирҿамҳакәа акыр инаскьахьан. Абудка зықәгылаз машьынак рымԥыхьашәеит. Уи гха дуӡӡан, аха иҟалаша, амашьына иақәтәан ишнеиуаз ауп заа рымҩазкхьаз аӷеи дареи шеиҿаҳаз. Ақырҭцәа амашьына ахымца аажәырҵеит, аграната аршәгала еихсит. Уи акәхеит, амашьына амца акит. Ҳаибашьцәа аихатә ашә ԥҽны иҭыҵуан, аха иаразнак иааиуаз аӷа ихымца иаҿашәон. Убасҟангьы ҳаҷкәынцәа хацнамырха иқәԥон аҵыхәанӡа. Уаҩы ихаҿы изаамго иаадырԥшуан агәымшәареи афырхаҵареи, иахьынӡарылшоз еицхыраауан, икеибажьуамызт. Ах, иҟоу уасҳәап, сара сааныжь, зеиԥшроу умбои, ушьҭа сара акагь сыҵәом, сырӷаны сышьҭоуп, уара ушьапқәа еибгоуп, уца, ухы уаахә, абна уҽаҭ. Мап, умшәан, угәы каумыжьын, сара сахьынӡацо уаргьы узгоит. Сааныжь, сааныжь, сара сзы ухы ҭоумырхан. Исыҭоуҵо закәызеи, ушԥаансыжьуеи, уҽырӷәӷәа бааԥсы, маҷк ауп иаҳзаанхаз, знык абнаҟынӡа ҳазнеир, нас ахыхьчара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Ах, сышԥауадаҩхеи сара рыцҳа! Ах, иаасылгеит ҳәа сыҟоуп! Абааԥс, уҽырӷәӷәа, уажәыҵәҟьа уқәрақәа кьасҳәоит! Аҿыв-сывҳәа ахқәа шаауа бымбои, сара бысҟәаҵ, бхыхьча! Акы уацәымшәан, зегь бзиахоит, уажәыҵәҟьа уқәрақәа ҿаҳәаны иахьшәарҭам аҭыԥ ахь уалызгоит. Сҩызцәа ацхыраара рҭахызар акәхап. Ах, сара акы саԥсамкәаны сышԥаҟалеи? Умшәан, умшәан, уажәыҵәҟьа, уажәыҵәҟьа! Иҟоу уасҳәап, уажәшьҭа араҟа еиҳа ишәарҭам, саагьежьаанӡа абра уҟаз, уажәы уавтомат сара исыҭ, сцан ҳаибашьцәа срыцхраауеит. Бзиоуп, шьҭа сара акгьы саԥсам, исҭаххозаргьы атапанча сымоуп. Умшәан, угәы каумыжьын, уаҳзыԥшыз! Ижәбома, Хьыбҿар, абасоуп ҳаибашьцәа рхы шымҩаԥыргоз. Аибашьра иацуп ахьаҵра, агәаҟра, аиааирагь иаразнак уаҩы изгаӡом. Очамчыра ианажәуаз ҳаҷкәынцәа хьаҵзаргь, баша ижәылон ҳәа уаҩы изҳәаӡом. Урҭ фырхаҵан, идырааигон аиааира, рыхьӡқәа Аԥсны иахашҭны иҟалаӡом. Кәарҭынҵас инкылҟьеит ақәыуа игәы имҟьа, минуҭқәак иҵыҩӡа ақалақь шанхеит. Ус игәы рҭынчны араҟа дышзымтәо, иҵыхәтәа шыцәгьахо агәра идыргеит. Абылра, ахымца, агәаҟра рацәан, уаҳа иауамызт, аамҭа еибашьран. Ақәыуа шахымцо агәра ирганы, аиааирахь маҷ-маҷла амҩа аркын. Аџьамыӷәа цәгьа инҭагылт ақалақь Тҟәарчал. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны амацәаз иҭаркит. Иамамызт аимадара. Ақалақьуаа рҭагылазаашьа цәгьахеит, ашәарҭара ду иҭагылеит. Еснагь ҭынч мҩала инхоз ақалақь иугәаланаршәон Аџьынџьтәылатәи аибашьра ду аан аблокада иҭакыз ақалақь фырхаҵа Ленинград. 1992 шықәса рзы, ноиабр мза аҽеиҩшамҭазы, Мрагыларатәи афронт аҟны ҳаибашьцәа рзы аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхеит. Аӷа Кәачара ақыҭа далалар илшон, уи иаанагон аԥсуа хырӷәӷәарҭақәа ртыл аҟынӡа днеиуан ҳәа. Иҟаз ашәарҭара атәы, Очамчыра араион ахада Игор Гәыргәлиа Гәдоуҭаҟа даннеи, актәи ачеченцәа рбаталион анапхгаҩы Шамиль Басаев изеиҭеиҳәеит. Убасҟан Басаев Мрагыларатәи афронт аибашьцәа дрыцхраарц иӡбеит, ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Жанаиеи иареи. Усҟан атәылахьчара аминистр иҟаз Владимир Аршба ргәы иҭаркыз иарҳәеит, иаргьы иара аидеиа дақәшаҳаҭхеит. Шамиль Басаев 60-ҩык аибашьцәа еидызкылоз игәыԥ иман, Мрагыларатәи афронт ахь ноиабр мза анҵәамҭазы дыԥрит. Шамиль игәыԥ ҩымш Тҟәарчал иҟан, аҭагылазаашьа ҭырҵаауан, анаҩс Ҷлоуҟа, акомандҟаҵара ҭыԥ ахьеиҿкааз ииасит. Аоперациа анаԥшьыргоз, раԥхьа хықәкыс ирымаз Цагьара ақыҭа аҭырҭәра акәын. Аха иаалырҟьан аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. 200-ҩык ақырҭуа гвардееццәа Кәачара иалалеит, аҳаракыратә ҭыԥқәа ааныркылеит. Убри алагьы Ҷлоуи Ӷәадеи Џьгьардеи рахь игаз амҩақәа адыркит. Ус анакәха, Мрагыларатәи афронт аштаб хадаҟны иазыӡбахеит Кәачара ақыҭа аҭырҭәра, убас алагьы Тҟәарчалҟа ицоз аԥсеиқәырхагатә мҩа аадыртуан. Ари ажәылара иаарласны еиҿкаатәыз акәын, аӷа аԥсуа хырӷәӷәарҭақәа ахьыҟаз агәҭаҵәҟьа днеит азы. Ахәҭакахьала Кәтол, Мықә, Џьгьарда дырзааигәаӡахеит. Кәачара аҭарцәразы ажәылара иалагеит ноиабр 29, 17 сааҭ рзы. Аоперациа иалахәын 60-ҩык еидызкылоз Шамиль Басаев игәыԥ, Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа Ҭемыр Жанаа анапхгара зиҭоз Мушьни Хәарцкиа, Аслан Зарандиа, Ӷәадатәи, Џьгьардатәи, Кәтолтәи, Тамшьтәи, Лашькьындартәи агәыԥқәа. Шамиль игәыԥ ҩбаны ишеит. Актәи ахәҭа иара анапхгара аиҭон. Урҭ жәылеит Ҷлоунтә аколнхара Сақартфел аганахь. Ҭемыр Жанаа анапхгара зиҭоз аҩбатәи ахәҭа жәылеит Ӷәадантә амҩаду ала. Аҩгәыԥгьы аӷа иабашьит. Кәачара ақыҭа агәҭаны инеит ноиабр 30 асааҭ 2 рзы. Уантәи Лашькьындарҟа идәықәлеит. Аӷа иабашьит. Ампыҵахалаҩ дыбналеит. Лашькьындар ҭарцәын ашамҭаз асааҭ 4 рзы. 1992 шықәса рзы, декабр 6 рзы, ампыҵахалаҩ дақәтәеит ақыҭа Лашькьындар. Уи аамҭазы Ӷәадатәи агәыԥ Лашькьындартәи ашкол аԥхьа ахырӷәӷәарҭа аанкылан ирыман, уи агәыԥ иахьӡын Аԥсны. Урҭ рааигәара аҳаракыра аанкылан ирыман Мушьни Хәарцкиа хадара ззиуаз агәыԥ, уи агәыԥ иахьӡын Шьараҭын. Урҭ рааигәара Тҟәарчалаа ргәыԥ Ԥиԥиа напхгара зиуаз тәан. Цагьара аҳәаа аанкылан ирыман Оҭар Барганџьиа хадара зиуаз агәыԥ Малдиж захьӡыз. Ақырҭуа танкқәа ашкол ианазааигәаха, Оҭар Барганџьиа аграната ршәгала дхысны танк ҭаирхеит. Аибашьра иалагеит. Аҩганкгьы аԥсыҭбарақәа роуит, иҟалеит ирхәызгьы. Ари ажәылараҿы ахәра иоуит Лашькьындартәи агәыԥ акомандаҟаҵаҩ Оҭар Барганџьиа. Убри аҽныҵәҟьа 300-ҩык ақырҭцәа Цагьара аганахьала Лашькьындар иажәлеит. Аԥсуа еибашьцәа фырхаҵарыла ажәлар ааныркылеит. Убасҟан дҭахеит Мушьни Хәарцкиа, иара убас ҩыџьа аибашьцәа. Ахәра роуит Беслан Ҵәыџь дназлаз ԥшьҩык. Мрагыларатәи афронт аштаб ахада алахәыла агәыԥ «Берег-2» акомандаҟаҵаҩ Мушьни Хәарцкиа дҭархан ампыҵахалаҩ иршәыз ртҟәацгала. Уи ашьҭахь ҳаибашьцәа хҩык ақырҭуа гвардеецәа ндырҵәеит. Ақыҭа Лабра ампыҵахалаҩ ианааникыла, ҳаибашьцәа ргәыԥқәа зегьы Лашькьындар аанрыжьит, 20-ҩык рыла ишьақәгылаз Лашькьындартәи агәыԥ Малыш ада. Анаҩс Лашькьындараа ракәын рқыҭа зыхьчоз. Аԥсны атәылахьчара аминистрреи аштаб ахадеи, Мрагыларатәи афронт апартизантә еиҿкаарақәа иахьынӡауала ирласны еизаку архәҭақәа рылырхыр рҭахын. Уи аршаҳаҭуеит ноиабр 21, 1992 шықәса рзы Аԥсны атәылахьчара аминистр иҟаиҵаз адҵа. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба Мрагыларатәи афронт ахь иалкаау ахшыҩзышьҭра аиҭон. Иара идҵала, декабр 8, 1992 шықәсқәа рзы Мрагыларатәи афронт ахь иԥрит Иреиҳау адепутат Константин Озгани, аминистрцәа рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Багаԥшьи. Дара ақыҭақәа ирҭааит, Ҷлоу аизара мҩаԥыргеит, абжьыуаа рхаҭарнакцәа ирԥылеит. Убасҟан иазырыӡбеит Ҷлоу еиҿыркаарц абжьыуаа радминистративтә центр, иара убас Мрагыларатәи афронт аштаб хада Ҷлоуҟа ииаргарц. Декабр 15, 1992 шықәса рзы Амрагыларатәи афронт командаҟаҵаҩыс дҟарҵоит Мераб Кьышьмариа, аштаб хада анапхгаҩыс Баҭал Џьапуа, Мрагыларатәи афронт уаанӡатәи анапхгаҩы Давид Ԥлиа Тҟәарчалтәи агарнизон аиҳабыс дҟарҵоит. Мушьни Хәарцкиа данҭаха ашьҭахь, Аԥсны атәылахьчара аминистр иқәҵарала, декабр 10, 1992 шықәса рзы Очамчыратәи Тҟәарчал ахырхарҭала Ареспублика Аԥсны аштаб хада напхгаҩыс дҟарҵоит амаиор Хәыхәыт Бганба. Мушьни Хәарцкиа аҵарауаҩ, археолог, иара акыр усумҭа ҵаула аԥиҵар илшон, аартрақәа рацәаны иҟаиҵар. Аха 1992 шықәсазы ижәлар зҭагылаз ашәарҭара иара иԥсҭазаарагьы аԥсахит. Археологиатә ҭҵаарақәа дырҟәаҵны иԥсадгьыл азы абџьар шьҭихит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра раԥхьатәи аԥшьымзи рылагӡаны Мушьни Аԥсназы зыхьӡ наунагӡа икамшәо фырхаҵаны дҟалеит. Август 24, 1992 шықәсазы Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭа акомандаҟаҵаҩыс дарҭоит. Октиабр мзазы амаиор ичын иҭаны, Аԥсны аштаб хада ахаҭарнак иаҳасабала Очамчыра Тҟәарчалтәи ахырхарҭахь ддәықәырҵоит. Мушьни Хәарцкиа дахьҭахаз аҭыԥ аҟны абаҟа гылоуп. 1993 шықәсазы Мушьни Хәарцкиа данҭаха ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан. Иара иԥсадгьыл абзиабара зегь раԥхьаӡа иргылон. Мушьни ииҳәаз ахшыҩҵакқәа ҳара ҳзы иҭынхажәаны иаанхоит. Сыҟалак фырхаҵа, исызгәакьоу Тҟәарчал, аума схызгаз, аха змырӡыз сыԥшӡара змал. Ушьха ԥахьақәа ургәылак абра, угылоу, ухьамҵу, ухы шьҭых икәа. Ҳара зегьы иаадыруеит Аџьынџьтәылатә аибашьра дуӡӡа аан ақалақь Ленинград иахнагаз агәаҟрақәа зегьы. Ари агәаҟра ахәшьара ду арҭеит аҭоурых аҭҵааҩцәа, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа. Ари агәаҟра угәаланаршәо 1992 шықәса рзы 413 мш аблокада иҭакыз ақалақь хәыҷ Тҟәарчал. Иаакәыршаны аӷацәа тәан, ақалақь амацәаз иҭакит. Тҟәарчалаа иага рхы ргазаргьы, аӷа ишьапы алаирмыргылеит ҳақалақь хәыҷ Тҟәарчал. Аԥхьатәи амшқәа инадыркны, амацәаз иҭакхаз ақалақь ахьчараз иқәгылеит Тҟәарчал аџьажәлар зегьы. Иацын ашахтақәеи афабрикақәеи, азауадқәа рҿы аџьа збауаз аусзуҩцәа. Урҭ ирыҵгылт ааигәа-сигәа иҟаз ақыҭақәа рҟынтәи агәымшәақәа. Аӷа даанкылеит, ақалақь даларымҵеит. Уи даанкылеит 18-тәи акилометр афронт ацәаҳәаҿы. Абас иалагеит илахьықәҵагоу, ахааназ иаҳхамышҭуа аибашьра. Уажәраанӡа ақалақь аҿы инхоз 21 нызқьҩык ауаа, урҭ рхыԥхьаӡара иазҳаит 35 нызқьҩык рҟынӡа. Аӷа имаҵуарқәа Мхьидрион аҭак азырымҭаз, ақыҭауаа зегьы рыҩнқәа ныжьны Тҟәарчалҟа еихон, ахҵәацәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлон. Акызаҵәык ақалақьи адгьыл дуи идыдҳәалоз иҟаз цәаҳәаны ирласны иԥыруаз аҳаирплан амҩа акәын. Ҳаирпланла Тҟәарчалҟа иааргон афатә-ахәшә аџьаԥҳаны, Тҟәарчалынтәи иргон ахцәа-ахҵәацәа, аха ари амҩа даара ишәарҭан, избан акәзар, аӷа ирмаҷ урҭ иреихсуан, иреигӡомызт. Аӡынра цәгьахеит, иарӷәӷәеит аҵаа, ишьҭалт азду. Амацәаз ҭакыс, еснагь ажәлар зылахысуаз рыԥсҭазаара еиҳа-еиҳа ицәахеит. Амлакра, ахьҭакра, аинформациа амамзаара абарҭқәа зегьы идырцәгьон ақалақь иқәынхоз рыԥсҭазаашьа. Афымцамча аҟамзаара иаҟьаны, ажәлар иалхәданы рыкәша-мыкәша иҟаз ажәабжьқәа. Аха Тҟәарчалаа ргәы карыжьуамызт. Аԥхьатәи амшқәа рзы аус зуаз аҭыԥантәи ателехәаԥшра дахагылан агазеҭ «Ткварчельский горняк» аредактор ихаҭыԥуаҩ Леонид Нестор-иԥа Черкезиа. 10 шықәса анҵы, аибашьра ашьҭахь иара иҭижьуеит ашәҟәы «Тҟәарчал: 413 дней блокады» ҳәа хьӡыс измоу. Иара иҩуан, ицәгьан, ҭынч ԥсҭазаара иашьцылаз, ҳәоу еиқәыршәарала инхоз-инҵуаз ажәлар аибашьратә ԥсҭазаарахь аиасра. Амацәаз иҭакыз ақалақь аҟны иҟан апаника, ацәажәарақәа, ажәлар ргәы рхаҵатәын, аиааира шыхарам агәра дыргатәын. Тҟәарчал ахьамҵра рыбзоуроуп аԥхьа иргыланы иҩахшьацәа, аибашьцәа гәымшәақәа, иара убас аинформациа аусзуҩцәа. Агазеҭ ҭыҵуан ақьаад шмаҷызгьы. Агазеҭ аҵыхәтәантәи аномер ҭыҵуеит 1993 шықәса рзы, ииуль мза 9 рзы. Абар ԥшьымзуп ақалақь амацәаз иҭакуижьҭеи. Аимадара мҩаԥысуеит рациала. Ақалақь аштаб анапаҵаҟа иҟоуп. Аҩнқәа рҟны хьҭоуп, иҟам афатә, иҟам афымца. Амлакра иахҟьаны ауаа рымч цеит, иузымдыруа аҟынӡа инеит. Иҟан амлакра иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵызгьы. Арахь аӡынра даара ицәгьоуп. Еиҳараӡак ицәгьахеит абыргқәа, ахәыҷқәа рыԥсҭазаашьа. Даара ихьҭоуп. Ҳангьы дмааит. Ибдыруазеи, џьара чак аалгаргьы? Иабаазгари ҽа ҿаҵак? Амла ҳшакуа, ацәара даара ицәгьоуп. Сара акрыфара сҭахым џьыбшьоума? Аха ҿысҭуам. Сизхәыцуеит ҳаб. Иара иҭагылазаашьа еиҳа ицәгьоуп. Ара аӡәгьы дхысуам. Аҩны ҳаҟоуп. Иахьатәи аҭагылазаашьа убас иҟоуп. Иҳурызеи? Саҳәшьа, ибгәалашәо, ҳан лчаҷқәа ашәырқәа лмашьына дкыланы, аныҳәақәа рзыҳәан ҳан иҟалҵоз ахаа-мыхаақәа? Урҭ уажә сымазҭгьы, сеилаҳан исфон. Еиҭах ицәырыбгама афатә аӡбахә? Иугәалашәацыԥхьаӡа еиҳагьы амла уакуеит иӷәӷәаны. Исҭахым уи азхәыцра. Ари аибашьра ирласны аҵыхәтәан анымҵәа, аԥсыҭбарақәа рацәахоит. Ақалақь иалгатәуп, еиқәырхатәуп ахәыҷқәа. Иалгатәуп, аха изла? Мҩак ауп иҟоу, ҳауала, ҳаирпланла. Аха уигьы даараӡа ашәарҭара ацуп. Абар, ҳан, лшьапышьҭыбжьқәа саҳауеит. Уажәы уи лҿаԥхьа аӡә уара баламган, лыԥсы лшьааит, былԥырхагамхан. Сыԥсадгьыл гәакьа ухьчара сеигӡом са схы. Сҩызцәеи сашьцәеи ргәымшәара сымоуп саргьы, аха сыԥхьагьы сызгаша сара. Удгьыл ҳал самода гәыблыла уара. Ахәрашәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл, ахәрашәа ахәра зырҳәо. Ухьаақәа ухашҭрым, са сшьамдгьыл, исызгәакьоу сыԥсы зыҿҳәароу. Иахьа иумоу ахра ӷәӷәала ихьанҭоу, иуџьабоит уҵеицәа сыԥсы ухьынҵо. Унышәбыбырык ҳаԥсоит ҳнапала, уара иухьчоит гәыблыла, игәыдыҳәҳәала. Ахәрашәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл, ахәрашәа, ахәра зырҟьо. Ухьаақәа ухашҭып, са сшьамдгьыл, исызгәакьоу сыԥсы зыҿҳәароу. Урҭ ршьа хәырҵарц ҳаҟоуп ҭоубоны, ахақәиҭра заҳгарц ҳгылоуп ҳахьаны. Забиԥара змырцәаз сашьцәа, сықәлацәа, ҳашҭра шәықәны шәыҟаӡам, шәарҭа унагӡа. Ахәрашәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл, ахәрашәа, ахәра зырҟьо. Ухьаақәа ухашҭып, са сшьамдгьыл, исызгәакьоу сыԥсы зыҿҳәароу. Ахәрашәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл, ахәрашәа, ахәра зырҟьо. Амацәаз иҭаку ақалақь ааныжьны, адгьыл ду ахь ацара зҭаху рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ирацәахоит. Астадион ашҭа, аҳаирпланқәа ахьтәоу, уаала иҭәуп еснагь, иԥшуп ауаа 12-13 сааҭ. Иахьа изларҳәаз ала, аҳаирпланқәа ҩба тәраны иҟоуп Аҟәарчаԥан ашҭа ду аҟны. Ирацәоуп ацара зҭаху ауаа, ирацәоуп урҭ наскьазгогьы. Ирулакгьы аҳаирпланқәа еивҵарпапа ирҭәны адгьыл инықәԥрааит, уф гәышьа ҳәа рыԥсы ааивыргеит. Изулакгьы идәықәысҵеит схәыҷқәа, ашәарҭара ицәысыхьчеит. Сара уажәы исылымшеит смаҭацәа рышьҭра, уажәшьҭа анцәа идырып, еиҭа аҳаирплан анааиуа. Ауацәеи аҭынхацәеи зҭаацәа ҳаирпланла идәықәызҵаз иазыԥшын Гәдоуҭантәи ажәабжь. Усҟан иабардыруаз урҭ реиԥырҵра шҵыхәтәантәихоз, ари амш ишырзаанагоз ажәабжь еиқәаҵәа минуҭқәак рышьҭахь. 17 минуҭ мҵыкәа, ргәыӷра анагӡаха аамҭакәа, ишьҭыԥрааз аверталиот аӷа инапаҿы иҟаз Кәыдры аҩхаа иахьаҵанакуаз Лаҭа ақыҭа ианахыԥраауаз аламҭалазы иҭырҟьан аракета «Земля-воздух». Аверталиот ԥыржәеит, иҭаз аӡәгьы иԥсы еиқәымхеит. Гәымбо џьбарыла аӷа иҭаирхеит харак здымыз 87-ҩык аҭынч уааԥсыра, ахәыҷқәа, аҳәса, абыргцәа. Ажәҩан иалаблыз рхыԥхьаӡароугь иҟан 35-ҩык аҳәса, урҭ рахьынтә зшәа зтәымыз ааҩык, 36-ҩык ахәыҷқәа. Уацәа ду, сзықәырҟьазеи сҭаацәа? Сыхдырҟьеи саб, исхараз сара? Сышьха ҭыԥ ҳанзгылар ҳәа ишәозма дара? Аԥсҭазаара гәыбылра сымбаӡацызт цқьа, адәаҿы смыҩит, смыхәмарӡакәа схара. Амра ԥхара ԥхьаазгеит сара, сзахырбааит, саб, сзахырбааит, Аԥсынра. Схьычԥақәырхуеит, схьычԥақәырхуеит, ажәҩан иалаз анцәахша, схьычԥақәырхуеит, схьычԥақәырхуеит. Избан бгәы иаҵоуп сыҽдыршәаз? Изгәаӷьыда быԥсы аҭбаара, зхала зхы зышәгәы иҭашәаз? Игәасҭада ҳаԥсабара, сышҳам ала сгәаҵӷа ԥҵәаз? Сымаалықь хәыҷ, быԥсы цама, жәҩан иҵан илашаларц? Ашьха рҩашқәа ашәа рҳәама, гарашәа ибаҳаларц? Илаӷырӡыша башьха ӡышқәа, агәаҟра уаргьы ихьанҭоуп. Аҳауагьы зхоу ухәаԥшуашәагьы убоит, избанзар аҵәыуаԥшь уазыуп. Аҳауа ԥшьынтәы иалҩуеит бжьык. Аброуп иахьҭахаз, аброуп аӡәырҩы аԥсҭазаара рбанзар иԥсахит рдунеи. Ароуп иахьгәырӷьаз, аҩсҭаа ԥыршеит. Уи ахәы унықәлар аҵәыуаԥшьқәа гоит, иҵоулацәаны ргәыԥсы ҭыган иагоит. Ашьхақәа усҟан ҵылгылашәа убоит, арахь доуҳала аԥшацәгьа аугоит. Амаалықь иҿаԥхьа иқьиоуп ақәыџьмагь. Ақәыџьмаҵәҟьа дажьжьоит аԥшқа дабар. Оу, ҳхьышьаргәыҵа, уабаҟоу, ҳкаужьма, уабаҟоу, крааҵуеит, иаҳбом ухабар. Ахәыҷқәа рыҵәаабжь ахрақәа рӡыӡоит, ашәаҳәа ииҳәо дҭагьежьит Дал. Аџьнышқәа хыҵны араҟа ишәарыцоит, ашҳам аҿыҵуеит ршәақь асамԥал. Анацәа, ахшара, амаҭацәа мшаҭа, ҳаӡӷабцәа оуп шәылқәа рыхцәқәа шьқьыруа. Анкьа иахьныҳәарҭаз удгьыл аҿлаҭа, избан изубарыз урҭ рбылра? Аха адунеиаҿ иҟоуп аҳакгьы, изалшарым аԥшқацәа рыгәнаҳа мӷьашкырц, аԥсуа дгьыл ԥсуада дамамкәа ҳакгьы, иҟалароума, изалшома, аиашама ааԥшырц? Ԥхыӡ хлымӡаахқәа аҭаха инаҭарым, ахәыҷқәа рыҵәаабжь аҳарцә рҳаны, дааԥшын, ибахын, амца икәшаны, дыԥан атышахь дасцап џьаҳаным. Шәахраҭ бзиахааит, ақәра хьымӡақәа, ҭаацәаракны зыдгьыл аҿ знышәнап ҟалаз, шәа шәшьа ҭарыжьуам ҳҵеицәа еихымцақәа, аиааироуп иҳамоу ҳарҭ гәыӷырҭас. 1993 шықәса, жьырныҳәа мзазы, раԥхьатәи амшқәа рзы Аԥсны арбжьаратә мчқәа рнапхгара ирыдыркылеит аӡбамҭа. Аҟәатәи агәыԥ ақырҭуа ир рҿагыларазы ажәыларатә операциа мҩаԥгара. Ари аӡбамҭа адкылара рыднаҵон Мрагыларатәи афронт аҿы иҟаз аҭагылазаашьа уадаҩ. 1993 шықәса, ианвар раԥхьатәи амшқәа рзы Аԥсны арбџьармчқәа рнапхгара ирыдыркылеит аӡбамҭа. Ақырҭуа ир Аҟәатәи агәыԥ рҿагыларазы ажәыларатә операциа амҩаԥгара. Ари аӡбамҭа адкылара рыднаҵон Мрагыларатәи афронт аҿы иҟаз аҭагылазаашьа уадаҩ. Иааиԥмырҟьаӡакәа ахырӷәӷәарҭақәа зегь рахь дахьжәылоз аӷа. Ажәыларатә операциа ҵакыс иамаз аӷа Мрагыларатәи хырхарҭаҿы мҽхакы ҭбаала ажәыларақәа имҩаԥигоз раанкылара акәын. Аоперациа амҩаԥгара дҵас ироуит Гәымсҭатәи афронт адҵаҟаҵаҩ аполковник Сергеи Платон-иԥа Дбар, уи ихаҭыԥуа аподполковникцәа Кьылба, Ҭарба, аштаб аиҳабы аполковник Гәымба. Ианвар 4, 1993 шықәса, 18 сааҭ рзы Гәымсҭатәи афронт аштаб аҿы аполковник Сергеи Платон-иԥа Дбар адҵаҟаҵаҩцәа зегьы иреилиркааит ажәыларазы ихадоу адҵақәа. Аруаа еицырзеиԥшыз адҵа Гәымсҭа х-ганк рыла арра, Гәымсҭатәи ацҳа аладахьала, аҩадахьала, иара убас аҩныҵҟатәи армчқәа ԥыхьатәи рштаб аҿаԥхьала. Ианвар, 1993 шықәса, Аԥсны 1911 шықәса раахыс иамуцыз ас ду ауит. Аибашьра иахҟьаны зхәышҭаарақәа ансыжьхьаз ажәлар даараӡа ирҭахын ашықәс ҿыц зхы иақәиҭу Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы иаԥыларц. Уи агәҭакы анагӡара ақәыркит ԥхынҷкәын мза 30 1992 шықәсазы. Аха уи ауха иауз ас ду иахҟьаны ажәыларатә операциа ахыргара ақәхеит. Мчыбжьык ашьҭахь иалагеит ажәыларатә операциа. Ажьырныҳәа мза 5, 1993 шықәсазы Аҟәа ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз аоперациа маншәаламхеит. Аӡиас Гәымсҭа ҵаҟала аӷа ихыхьчага аԥхьатәи ацәаҳәа ԥыржәеит. Иагьрылшеит аамҭала ҵакыра дгьылқәак рнапахьы аагара. Аха урҭ ааннакылеит еихсыӷьшьа змамыз аӷацәа рартиллериатә мца. Уажәазы аибашьцәа хыхьчагас ирыхәеит амш аҩбатәи азбжазы иауз аси ихылаз анаҟәеи. Ԥхьаҟа ицахьаз архәҭақәагьы рырхынҳәразы иарманшәалеит. Шьыбжьышьҭахь, ибааӡа-жжыраӡа иҟаз аибашьцәа ахьҭа рзымчҳауа иалагеит. Ахьҭа аҵкыс аӷа ихымца иҭанархар еиӷьыршьа аҟынӡа инеит. Уи ауха ижәылаз абаталионқәа зегьы аӷа ихымца аҟынтә ихьаҵт, ажәылара рықәымҿиеит. Иҭахеит 35-ҩык аԥсуа еибашьцәа. Урҭ рахьтә актәи абаталион аҟынтәи ԥшьҩык, аҩбатәи абаталион аҟынтә 21-ҩык, анџьныр-сапиортә баталион аҟынтә быжьҩык, ахԥатәи абаталион аҟынтәи хҩык. Мышқәак рышьҭахь Аҟәа иҭнарыԥсахлеит итҟәаны ирымаз ақырҭуа еибашьцәеи ажәылараҿы иҭахаз 23-ҩык аԥсуа еибашьцәеи. Еилкаахеит ақырҭуа аруаҩ иимбац гәымбыл џьбарала аԥсуаа ишрызныҟәаз. 9-10 ианвар азы урҭ итҟәаны ирымаз 12-ҩык аԥсуа еибашьцәа ргәаҟны иршьит. Амедицинатә експертиза излашьақәнаргылаз ала, урҭ ршьит аиҭныԥсахлара аламҭалаз, избанзар макьана аԥсыԥха рыман. Иҟалаз амш цәгьақәеи егьырҭ амза зуадаҩқәеи ирыхҟьаны, ианвартәи ажәылара маншәаламхеит. Атәылахьчара аминистр аинрал Саснариев излеиҳәоз ала, аӡәырҩы ргәы иаанагоит ианвартәи марттәи ажәыларақәа Аҟәа ахақәиҭразы иманшәаламхеит ҳәа, аха уи зынӡагьы иашаҵәҟьа иашьашәалам. Убри аамҭазы хықәкы хадас ирымаз, зымҽхак ҭбаау аоперациақәа рымҩаԥгараҿы арбџьармчқәа рнапхгара аԥышәара, аӷа иԥсыҽрақәеи иӷәӷәарақәеи ргәаҭара, 44-нтә ҳарра аасҭа еиҳаз, 15-20-нтә ҳартиллериа аасҭа еиҳаз риааира. Иара убри ажәылара ҳаибашьцәа рзы иԥышәага духеит сентиабртәи ажәылара иманшәаланы амҩаԥгаразы. Буран один, уӡырҩы, ус ҟоумҵан, ус ҟоумҵан, наоборот, ишьҭыхны, ишьҭыхны идәықәҵа. Ушьҭа ҳаҷкәынцәа иӡхыҵхьеит, иӡхыҵхьеит, еилукаама? Март мза аҽеиҩшамҭазы, 1993 шықәсазы, Аԥсны арбџьармчқәа ирыӡбоит аҳҭнықалақь ахы ақәиҭтәразы Гәымсҭатәи афронт аҟны зымҽхак ҭбаау ажәылара амҩаԥгара. Гәымсҭатәи афронт акомандаҟаҵаҩ аполковник Сергеи Платон-иԥа Дбаа идҵала март 15-16 рзы иалагеит Аҟәа агаразы ажәылара. Асааҭ 15 минуҭ 1 азы ишагыз, аԥсуаа ар аӷацәа рхырӷәӷәарҭақәа авиациатә артиллериатә аахақәа рырҭеит. Уи ашьҭахь еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ажәылара иалагеит. Раԥхьа 23-ҩык рыла ишьақәгылаз азыҟаҵара ҷыда змаз агәыԥ аҩадатәи Гәымсҭатәи ацҳа уқәсыртә идрыцқьеит. Аԥхьатәи аиҿагыларагьы рылдыршеит. Гәдоуҭатәи ажәыларатә гәыԥи урҭ ирыцыз ахԥатәи ахысратә бригадеи ирылдыршеит Гәымсҭа аӡы ирны Ешба имҩаду аҟынӡа анаӡара. Иара убас убри аамҭазы аӡы ирыз агәыԥқәа Беркут, Град, Евкалипт аӷа имацәаз иҭакхеит. Аҩадатәи Ешыратәи ацҳа ала апозициақәа нызкылараны иҟаз абаталион Шьараҭын ашамҭа зынӡа рҭыԥқәа ахьрызнымкылаз аҟны аӷа ибарҭахеит, аахагьы роуит. Аладатәи ацҳала Гәымсҭа иӡхыҵит иара убас актәи абаталион, аҩбатәи ажәыларатә гәыԥ, Гагратәи ажәыларатә гәыԥ, Пицундатәи абаталион, аха аминақәа рыла иԥахыз адәы иақәшәеит, ахәра зауз рацәахеит, рхықәкы рзынамыгӡеит. Ацеллофантә цех азааигәара Гәымсҭа иӡхыҵит Афон Ешыратә ажәыларатә гәыԥ, актәи ахысратә баталион, Рафик Ҵкәуа напхгара зиҭози Виктор Тәалба напхгара зиҭоз аротеи. Урҭ агәыԥқәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа Гәымсҭа амассив акәша-мыкәша, иара убас Ачадаратәи аихамҩатә платформа аанкылара рылшеит. Урҭ ирышьҭагыланы идәықәлеит Гиви Смыр напхгара зиҭоз аҩбатәи аешелон, ахәбатәи амшын ҳәаахьчаратә баталион, иара убас урҭ ирыцын агәыԥқәа Сатурн, Уран. Ажәылара аԥхьа қәҿиарала имҩаԥысуан, аха иӡхыҵыз ҳархәҭақәа иззыԥшыз ацхыраара роуртә аҭагылазаашьа ҟамлеит. Ақырҭцәа ирымаз ррезервтә мчқәа зегьы аԥсуаа рыхәҭақәа рынкыларазы еизыргеит, амца-шыра рыжәырҵеит. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы Гәымсҭа ирыз ҳархәҭақәа нырцә инхеит цхыраарада. Амза 18 рзы аибашьцәа ироуеит ахьаҵразы адҵа, дасу ишрылшо. Марҭа, са схьаа, Марҭ, са сгәала, Марҭ, инымҵәаӡо сгәырҩа, сҵеицәа иӡхыҵыз, зышьаҭа зцәыӡыз, аҵых уҭынчрала иахҩа. Гәымсҭа ахықәан са сырнықәуан, диҳәон ан рыцҳа анцәа. Ҿаҭахь лықәын, ҿаҭахь лықәын, лассы илбозар ҳәа лԥацәа. Амла аԥымкуа, ахьҭа аԥымкуа, рычча азныжьны аҟәара, иҵон рҽеиҩшан, Гәымсҭа анаҩсан, сҵеицәа аиаша зықәԥара. Март хәарчаруан, март мақаруан, џьаҳанымын изеиԥшыз. Март, ахызаҵә, март, аԥсызаҵә, март! Сыԥсаанӡа сызшьыз. Абри ишьаарҵәыраз аибашьраҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхы иамеигӡакәа аԥсра абла иҭаԥшуан, рҩызцәа рыԥсы еиқәдырхарц. Иаадырԥшуан ирылаз агәаӷь, агәымшәара, афырхаҵара. Сыԥсы шҭоу, шәнапаҟны сҟалом, агәы шәысҭазар, шәааи, ишәсырбап сара аԥсуаа зусҭцәоу. Ара сыҟоуп, сҩыза, акы уцәымшәан. Аԥсуа ахаангьы иҩыза дкажьны џьаргьы дцом. Саргьы уара укасыжьуам. Апатронақәа маҷуп, хара ҳнанагом. Суҳәоит, сныжь, уца! Макьана урыцәцартә аамҭа умоуп. Изакәызеи иуҳәо, Русик, унсыжьӡом. Ҳазрыцәцозар аабап, иамуӡозар, ҳаицыԥсып. Абар, иааигәахоит. Суҳәоит, Малхаз, ухы еиқәырхароуп. Сныжь, уца! Иҟалалакгьы уаансыжьуам. Аҳы, уҽырӷәӷәа, сҩыза, аиаша ҳара иҳацуп. Уаала, уҽырӷәӷәа. Иҟаҳҵои шьҭа? Аԥсуа ахааназгьы аӡә иаԥхьа дшымхнышон дымгылац. Ҳаргьы ус амалаҳа ҳаҽраҳҭом, Русик. Ҳаԥсуазар, хаҵаҵас ҳаԥсып. Аԥсны азы! Ахақәиҭразы! Марттәи ажәылараҿы иаарԥшыз афырхаҵара, агәымшәара, ахьамҵра ирсимволны иаанхоит аҩны иаҵәа ахьчара. Араҟа рҽеидыркылеит еиуеиԥшымыз агәыԥқәа рҟынтәи аибашьцәа. ахәцәа убрахь иналаҵаны. Уахыки-ҽнаки уи аҩны ҩ-танкк рыла еихсуан. Март 17 аҽны аҩны иаҵәа амацәаз иҭакхеит. Амацәаз иҭакыз аибашьцәа убри ауха ироуит адырра ахьаҵразы. Аҵх агәазы аҩны блын, иалагеит аиҿахысра ӷәӷәа. Ацәынӡ ӷәӷәақәа рыманы рхы дырхеит Гәымсҭа ахықә ахь ҳаибашьцәа. Абас, аԥсадгьыл азы фырхаҵарыла рхы ақәырҵон иреиӷьӡаз Аԥсны аҵеицәа. Март 16 рзы иҭахеит хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҵеицәа агәымшәақәа. Аӷа инапаҿы иҟалаз лыхәцәа рыԥсы ҭаны идыргьежьырц ргәы иҭамызт. Нас излеилкаахаз ала, урҭ иргәаҟны ишьын. Аԥсны жәлар рзы ари трагедиа духеит. Март 25. Аибашьра аҭоурых аҿы ихьанҭаӡоу мшны иԥхьаӡоуп. Уи амш аҽны Гәдоуҭатәи акультуратә хан иазымкуа еизеит ажәлар. Зҵеицәа ҭахаз, зыбаҩқәа змауз, хабарда ибжьаӡыз рҭаацәа. Зегьы рҿаԥхьа иқәгылеит азҵаара: иҟаҵатәузеи? Убасҟан иаарылаҩит ан лыбжьы. Иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩ иан лыбжьы. Иахьа ҳара, аҭаацәа, иҳаздырам ҳахшара рыбаҩқәа ҭыԥс анышә иахьамадоу. Акызаҵәык, гәҭынчрак ҳазҭо, ҳхәыҷқәа рыбаҩқәа рыԥсадгьыл анышә иахьамадоу ауп. Ҳамчқәа еизганы, иҳалҳаршароуп ҳаԥсадгьыл аӷа иалцара, иҭахаз ҳаҷкәынцәа ршьоуразы. Гәкажьра ҟамҵакәа, ҳхықәкы наҳагӡароуп. Мы не должны говорить не о поражении наших войск, а неудачной попытке наступления. Но сам факт того, что мы предпринимаем одно наступление, следующее наступление, настойчиво ищем путь к освобождению нашего родного города, говорит и о нашей силе, и о наших возможностях. На войне, как на войне, не всегда бывают только одни победы, бывают и поражения, бывают и неудачные наступления. Мы не можем и не имеем права падать духом. Борьба с фашизмом будет продолжаться. Мы сделаем все необходимые выводы из нашего наступления. И я глубоко убежден в том, что победа будет на нашей. Марттәи ажәылараҿы иҭахеит 222-ҩык ҳарԥарцәа. Урҭ рҟынтә 23-ҩык хабарда ибжьаӡит. Аӷа дшақәгәыӷуаз еиԥш изеиҿамыргылеит ҳажәлар. Зегь аӡәыкны еидгылеит ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла. Абасала, егьа ихьанҭаӡазаргьы ҳцәыӡқәа, иуҳәар алшоит, иҟамызҭгьы марттәи ажәылара, изыҟаломызт сентиабр 30. Сцоит уазныжьны адәы сакара, ҳшьамҩа ҿымҭкәа исыԥшьап, укәша-мыкәша аԥсабара са схаҭыԥан иҷаԥшьап. Сцоит уа узыҳәан, ҽаӡә изыҳәан, сцоит исыцымшәӡа ашьоура. Иҟалозар, сымҩа ныҳәан, са схынҳәуеит арахь еиҭа. Ҳажәҩа еибаҳҭеит Гәымсҭа ахықәан, Аҟәа инымхоз, Аҟәа инхоз, Аҟәа ҳгарц азы амҩа ҳақәын, амца анажәырҵоз учхоз. Адунеи зегь блит, иццышәхеит, адунеи ҭацәит абра. Аӡә дышьҭасҵеит, аӡә дышьҭысхит, сҩызцәа изқәызымҵоз аԥсра. Адауаԥшьқәа аансыжьт абраҟа, ашьха илаҳәан акалҭ. Сара сымҩа цон Егрыҟа, дара ааиԥхыӡуан џьанаҭ. Аԥсуа, ақырҭуа еибашьраан аҳәса абџьар ркит, армаҭәа рышәшәырҵеит. Ахацәа ирывагылан еибашьуан афронт аҟны. Заҟантә иԥсраны Иахыԥази аҭыԥҳацәа аибашьра адәаҿы? Ақәаршҩы еиԥш иааиуаз ахқәа рыватҟәацуа ахәцәа ырылгон, мамзаргьы ԥшьынапха иҳәазо урҭ рыԥшаара иаҿын. Урҭ иаадырԥшуаз агәымшәарала рашьцәа ргәы шьҭырхуан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, аиааира амш аҿынӡа меидаҩшьцәас иаарывагылеит ҳашьцәа гәымшәақәа, аԥсуаа рҭыԥҳацәа. Ахаангьы сгәы иаанагомызт, бзиа избоз азанааҭ ааныжьны, абас еибашьрак сналалоит ҳәа. Аԥсҭазаараҿы зегьы уазыԥшызар. Уажәы сара сзызхәыцуа бдыру, ҩаԥхьа сҩызцәеи сареи афилармониа аҟны ҳара ҳашәақәа, ҳчамгәыр абжьы еиҭа уи ахыбра иҩныҩуа иҟаларушь? Аамҭа уадаҩ ҳҭагылоуп, иҟало заа аҳәара уадаҩуп, аха зегь акоуп, ҳаӷацәа иага рҽыркшаргьы, ашәа рысшьуам, ашәа аанхоит. Ихәра ҭыԥқәа ҽалҳәон уи днықәҵан, аԥҳәызба арӷьарацәа. Ихәра ҭыԥқәа ҽалҳәон уи днықәҵан, аԥҳәызба арӷьарацәа. Лнапы ԥшқақәа ихьысыздыр ҭынчӡан, хәырбӷьыцҵас ихьаақәа дыртәон. Аԥсуа ԥҳәызба лыччаԥшь уи дҳәынҷан, аԥсҭазаарахь иԥхьанагон. Аԥсуа ԥҳәызба лыччаԥшь уи дҳәынҷан, аԥсҭазаарахь иԥхьанагон. Сымыжбаба ӡәыкыз хәрарӷьагас, иҿабҳәаларц саҳәоит са сыхәра. Уа шәхаҿсахьоуп избо еиқәырхагас, аԥҳәызба рымаҭәа зшәу. Уа шәхаҿсахьоуп избо еиқәырхагас, аԥҳәызба рымаҭәа зшәу. 1993 шықәсазы рашәарамзаз арратә командҟаҵара иазԥхьагәарҭеит астратегиатә план ҩ-фронтк рыла аицжәыларазы. Ииашаҵәҟьаны еиуеиԥшым астратегиатә хырхарҭақәа рыла аицжәыларақәа ԥхьаҟагьы аӷа иҭархараҿы алҵшәа бзиақәа алнаршон. Рашәарамза анҵәамҭазы ихыркәшан ақырҭуа армчқәа раԥхьагыларатә хәҭаҷқәа рҭархареи Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахақәиҭразы масштаб баала ажәыларатә операциа аплани. Аибашьра аҭоурых адаҟьақәа ирнылеит хашҭра зқәым ииуль мза 2. Аӷа имацәаз ԥҵәаны амҩаду ааныркылт, аибашьцәа гәымшәақәа иацәымшәоз аԥсра, амшын ихыхәхәала агаҿа рхы ақәкны, уи аамҭазы аӷбақәа аауан, 300-ҩык аибашьцәа бџьарла еиқәныхны, аџьаԥҳаны рыман урҭ аӷбақәа ирҭан, аԥсуаа рыҷкәынцәа урҭ аӷбақәа ирыцҭан, ацхырааразы Нхыҵынтә иаҳзааз аурысцәа, аказакцәа, нас ҳашьцәа Ҭырқәтәылантә зыԥсадгьыл ахьчараз иааз, абна ҳәыгәрақәа цәажәон аҷҷаҳәа, ҳарԥарцәа ргәы еилашуан, амҩа зымпыҵырхыз ақәылаҩ ҳәарада, иуазма шьак аиршуан. Аԥшәмара ахьылихыз Тамшьтәи ашкол аҿ амш мыжда ҳаӷа изыԥшын, издыруамызт ишжәылоз, иԥшьоу ари атәылаҿ Дырмит ду иҳақьыз ӷьашкын. Аӷба ааҿықәсылт, абџьаргьы ҵхыргеит, аӷа ибзарбзанқәа амит дырҿион. Иагьа иуадаҩзаргь, аишьцәа еиԥылон, еицхырааны рус нарыгӡон. Урҭ ҵас ирыман аӷа имҩа ԥырҵәарц, Аҟәаҟа дзымҩамсуа имҩақәа ркырц, урҭ ҵас ирыман ацҳақәа ԥыржәарц, адгьылгьы ажәҩангьы ӡыҩӡа ирзыԥшын. Араҟатәи аибашьра аӷа изы ибӷа ԥҵәаган, иусқәа зегь шбашаз агәра инаргон. Араҟатәи аибашьра аԥсуаа рзы иԥышәаган, аиааирахь рымҩа наскьон. Ихьаҵзаргьы баша ихьаҵуамызт, иагмыжьратә ҵа нарыгӡеит. Гәыџьбара шрымоу, фырхаҵара шрыгым, дымҩашьо ҳаӷа идырбеит. Ахаангьы аԥсуаа ирхашҭуам ари амш, адесант аныӡхыҵыз ԥхынгәымзазы Тамшь. Спасибо. Ԥхынгәымза 9. Асааҭ 9 рзы Аԥсны арбџьартә мчра алалеит Шроматәи аҳаракыра ргара. Иагьрылшеит уи ахақәиҭра. Араҟа фырхаҵара рхы аадырԥшит агәыԥ Шьараҭын. Шьараҭын аибашьра-мҩа, уи Ешыра, Цыгәыровка, Шрома, Каман, Бырцха. Рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 31 шьараҭынаа, иара убас аидыслараҿы фырхаҵарыла дҭахеит еицырдыруа агәыԥ Шьараҭын акомандир Кәлаа Руслан. Уи диԥсахит Даур Акаба, анаҩс ахақәиҭра зхы ақәызҵаз. Аиааира абираҟ Шрома иахаиргылеит Игор Сурманиӡе. Сара гәадурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл, Аԥсны аҳәынҭқарра, гәык-ԥсык ала шазыгхоу. Исҭоубоуп уи Аконституциа ԥсыцкала сшықәныҟәо. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнагоу, ишынасыгӡо. Сыжәлари сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи хаҵарала ишысыхьчо. слышит! О, Анцәа! Прошу, спаси этих ребят! Молю, сохрани им жизнь! Пусть они живыми вернутся к своим матерям! Абхазия — родина моего мужа, детей, а значит, и моя. Родина! Мы все как один должны встать на её защиту. Братья мои, я верю, что наступит день, мы увидим нашу Апсны красивой, свободной, независимой. И вокруг будет царить уважение и любовь. А стрелять будут лишь на свадьбах и когда рождаются дети. Я, Надя, украинка по национальности, но по призванию считаю себя абхазкой. Дцон аԥҳәызба Гәымсҭа ахеиқәахь, дцон аԥҳәызба еибашьра, зхы рханы изҳәеит аныҳәа, Анцәа лыжәҵара еиқәырха. 1993 шықәса, ԥхынгәымза азы, ажәылақәара ирыбзоураны ақырҭуа-аԥсуа еибашьра афронт аҿы иаԥҵан абас еиԥш иҟаз аҭагылазаашьақәа. Гәымсҭатәи афронт аҿы аԥсуаа иааныркылеит ақалақь Аҟәа аҩада мраҭашәаратәи ахәҭа иаҵанакуаз астратегиатә ҵакы змаз акаҵәарақәа. Тут циферки должны быть. Аԥсуа ар анаҩстәи ржәылара аанкылан Урыстәыла анапхгара рҽалархәрала. Урҭ раԥшьгарала ииули 17, 1993 шықәсазы Шәачатәи хганктәи аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын. Уи аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭон ақырҭуа армчқәеи ихьанҭоу атехникеи Аԥсны ралгара. Владислав Григори-иԥа Арӡынба напхгара зиҭоз изакәану аиҳабыра Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәаҟа рырхынҳәра. Аха ақырҭуа аган рхыҵаа анагӡара рыгәгьы иҭамызт. Еибгаз ақырҭуа еибашьыга техника зегьы ҵәахын. Сентиабр 9, 1993 шықәсазы, мҩашьарада еилкаахеит ақырҭуа аган Шәачатәи аиқәшаҳаҭра ақәныҟәара рыгәгьы ишҭамыз. Абри амш аҽны, аиқәшаҳаҭра излаҳәоз ала, Гәдоуҭантәи Аҟәаҟа ихынҳәыр акәын изакәаныз Аԥсны аиҳабыра. Ақырҭуа ирмчқәа Аԥсны ишалимгоз мҩашьарада ианеилкааха, ҿыц ицәырҵыз аҭагылазаашьақәа ҳасаб рзуны, Аԥсны агенералтә штаб алагоит Аԥсны аҳҭнықалақьи ақырҭцәа рнапаҿы иҟаз аҵакыра дгьылқәеи рҭарцәразы зымҽхак ҭбаау операциа азырхиара. Аоперациа аплан еиқәдыршәеит ҩыџьа аинралцәа, Ареспублика Аԥсны атәылахьчара аминистр аинрал-маиор Сулҭан Асланбек-иԥа Сасналиеви агенералтә штаб аиҳабы Сергеи Платон-иԥа Дбари. Аоперациа аплан азырхиара мҩаԥысуан Ареспублика Аԥсны ар рхада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҷыдалатәи инапхгарала. Аплан аус адулара имаӡаны имҩаԥысуан. Аоперациа хықәкы хадас иаман Гәымсҭатәи Мрагыларатәи афронтқәа рыҩбагь зныкала ажәылара реицалагара. Гәымсҭатәи афронт Аҟәатәи ахырхарҭаҿы ажәылара иалагон ихадоу Мраҭашәаратәи, Аҩада Мраҭашәаратәи, Аҩадатәи ахырхарҭақәа рыла. Аԥсны аҵеицәа! Аԥсны зықәгәыӷуа шәара шәоуп! Иахьа инҳажьыз уаҵәы иҳагхоит, аган шәавамхан аӡәгьы. Иахьоуп данубо ихаҵаз, иахьоуп ианыӡбахо зегьы, иахьа зҽыззаз, иахьа ихьаҵыз дыԥсит, уи дыҟам зынӡагьы. Аҩыза акомбат, адҵа ааскьоуп, ԥхьаҟа, уахьҳаԥхьо, ахацәа! Аԥсрацәгьа ҳазхәыцуам, ҳазшаз иҭаххар, аӷа иҭыҩра иаарласны дҭаҳшьуеит. Гәымсҭа хықәан шьаарҵәыроуп, амца иалоуп Аԥсынра. Аҟәа, Аҟәа, Аҟәа жәгароуп, са сыхәны сышьҭоуп абра. Шәсыдымхалан, шәсыдымхалан, уахь аӡә илшаша аҿаҟәа сыхәра са саиааип схала. Шәхьамҵын, шәхьамҵын исхагылоу, мышкы ииз дыԥсуеит мышкы. Шәца, шәеиха, дышәҟәы хақәылаҩ, са сааншәыжь уажә ҳамҭакы. Ачадара Личкоптәи ахырхарҭаҿы, сентиабр 16, 1993 шықәса, Аҟәатәи хырхарҭала ажәылара иалагеит, ҽынла, асааҭ 1 азы. Ахҭысқәа реишьҭанеишьа абас иҟан. Актәи амаҭәашьаҟартә гәыԥ жәылан ҩ-хырхарҭакла, Мраҭашәаратәи, Аҩада Мраҭашәаратәи рыла, хыла ҵаҟа Гәымсҭатәи, хыхь Гәымсҭатәи ацҳақәа рыла. Агәыԥ ахаҵа хада ҵаҟа Гәымсҭатәи ацҳақәа рхы иақәиҭны иаалырҟьан аплацдармқәа рымпыҵахалара. Убри алагьы ихадоу агәыԥқәа ақалақь ахь абжьысырҭа роуртә аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Ҵаҟа Бзыԥтәи амҩаду Маиактәи ахырхарҭалеи, хыхьтәи амҩаду Афон Ҿыц Аҟәа ала Аҟәатәи абаҟәаҵа ахырхарҭалеи ажәыларақәа рырҭбаара. Хыхь Гәымсҭатәи ацҳа аҭаҭәшәра рыҵан Аԥсны армчқәа иреиӷьыз амаҭәашьаҟьатә баталион. Актәи абаталион актәи агәыԥ, Афон Ешыратәи абаталион ҳәа ажәлар рҿы еицырдыруаз абаталион. Акомандир Фазлы Беиҭарба, аштаб еиҳабы Кецба Гарик. Афон Ешыратәи абаталион иаҵан Гәымсҭатәи афронт акомендант хәҭа. Акомандир Виктор Тәанба. 12 сааҭи 45 минуҭи рзы Рауль Смыр напхгара зиҭоз Афон Ешыратәи абаталион актәи ахәҭа ацҳа иажәлеит. Иара убас иалшеит ахықәшаратә мҩаду азааигәара иҟоу ашьха Цугуровка ашьапы инаркны, Гәымсҭа аԥшаҳәаҿы иҟоу амармалташь ԥҵах аҟынӡа аҵакыра дгьылқәа рнапаҿы аагара. Абаталион хәҭак ирылшеит амашьынақәа рыла хыхь Гәымсҭатәи ацҳа ақәсра. Иаанхаз ахәҭақәа рхатәы мчқәа рыла аӡиас Гәымсҭа ирит. Ахықәшаратә мҩала абаталион хыхь иашҭахә ихаланы апозициақәа ааннакылеит. Сентиабр 19 азы Афон Ешыратәи абаталион иажәлеит Ачадара аӷа дзыҩнатәаз аштаб ахыбра, иагьҭадырцәит уи. Сентиабр 20, ахәылԥаз, имҩаԥысыз ажәылара еиҭасымҭатә аамҭахеит аҳҭнықалақь аҭарцәразы ицоз ажәыларатә операциаҿы. Сентиабр 20, 16 сааҭ рзы, Рауль Смыр напхгара зиҭоз Афон Ешыратәи абаталион актәи ахәҭеи, Гарик Шамба напхгара зиҭоз ҷи ҵаҟантә ҳхы иагәыдлеит Аҟәа алаларҭаҿы игылаз 16 еихагыла иҟаз аҩн дуқәа. Аӷа ари зынӡа дызқәымгәыӷуаз акы акәны иҟалеит. Минуҭқәак рыла аӷа арҭ иҩнеихагылақәа рҟынтә идәықәцон. Ахәылԥаз, Даудатәи агарнизон аиҳабы, аполковник Гиви Камыгә-иԥа Агрба, аҳабла ҿыци Ажәытә ҳабла рхырхарҭала ицоз ажәыларақәа мҩақәызҵоз аиҳабы ҳәа даашьҭын. Сентиабр 21 азы Гәдоуҭатәи араб гарнизон, Агрба Алим командир дызмаз агәыԥ атипографиа рнапахьы аагара рылшеит. Сентиабр 22 азы Агрба Алим игәыԥ ирылшеит ДОСААФ ахыбра, аморг, ареспубликатә хәышәтәырҭа аҭарцәра. Убри аухаҵәҟьа иҭарцәын анеирохирургиатә хәышәтәырҭа, иахьа ахшараиурҭатә ҩны. Сентиабр 23 азы аҳабла ҿыц ахырхарҭала иааиуаз Афон Ешыратәи абаталион актәи ахәҭеи, Гәдоуҭатәи агарнизон гәыԥҩык аибашьцәеи, Ахатә ҟаҵарҭатә фабрикеи, агазтә аппаратура азауади, ахимзауади, Аҟәатәи аҭелтә станциеи ҭадырцәит. Сентиабр 24 азы Афон Ешыратәи абаталион аҩбатәи ахәҭа амҩаду ала ицәырҵны, Аҟәатәи абаӷәаза аҿаԥхьа ахырӷәӷәарҭақәа ааныркылеит. Сентиабр 25 азы агәыԥқәа Душман, Шьараҭын реибашьцәеи Агрба Алим игәыԥи Аҟәатәи аихамҩатә вокзал ҭадырцәит. Сентиабр 26 азы аҳабла ҿыц ахы иақәиҭтәын. Убри аамҭазы Маиактәи ахырхарҭаҿы Аҟәатәи абаталион аибашьцәа ацҳа ду иажәланы Гәымсҭа арымратәи аплацдарм ааныркылеит. Сентиабр 16, 21 сааҭ рзы 12-тәи ашкол ааигәара ақырҭуа инижьыз ахырӷәӷәарҭақәа Ҟабардатәи агәыԥ аибашьцәа иааныркылеит. Сентиабр 16, 13 сааҭ рзы аҩбатәи абригада, акомандир Гарик Саманба, ирылагеит аҩадатәи аҳҭнықалақь аганахь ажәыларақәа. Абригада хықәкыс иаман ақыҭақәа: Ҵаҟатәи Каман, Тависублеба, Хыхьтәи Иашҭхәа, Бырцха, Одишьи, Акаԥа, Павловскаиа, Линдава зымпыҵакыз аӷа иҵҟьара. Анаҩс Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра. Актәи абаталион акомандир Гарцки Автандил, аҩбатәи абаталион акомандир Арӡынба Ака, реибашьцәа ақыҭа Шрома иалсны, 14 сааҭ рзы ақыҭа Ҵаҟатәи Каман ҭадырцәит. Ашьыжь, сентиабр 17, Бырцха ахы иақәиҭыртәит. Сентиабр 18 рзы аԥшьбатәи абаталион аибашьцәеи абаталион Горицеи Ҵаҟатәи Линдава ахы иақәиҭыртәит. Сентиабр 20 рзы аҳҭнықалақь аҩадахьала ажәыларақәа абас иҿион. Сентиабр 20, ашьыжь асааҭ 5 рзы, актәи абаталион акомандир Ԥлиа, ахԥатәи абаталион акомандир Ладариа, Гагратәи арезервтә баталион ахәҭак акомандир Жанаа, Шрома Аҟәа амҩаду арыӷьарахьтәи аган иажәлеит. Ажәылара ақәҿиара аман. Ахԥатәи абаталион ақыҭа Тависублеба арыӷьарахьтәи аган ҭанарцәит. Актәи абаталиони Гагратәи арезервтә баталиони Ҵаҟатәи Иашҭхәа ҭарцәны иҿахысуа Аҟәатәи аинтернат иазкылсит. Сентиабр 21 азы аҩбатәи абаталион акомандир Ака Арӡынба ашьха Бырцха илбааны Аҟәатәи ателеҳәышьҭ иазнеит. Аҳаракыра 160 метр. Сентиабр 23, 20 сааҭ рзы Арӡынба Ака напхгара зиҭоз аҩбатәи абаталион Аҟәатәи ашьха афуникулиор ахы иақәиҭыртәит. Ҳтәоуп ахырӷәӷәарҭақәа кны. Сара ԥсак ашьапы садиалоуп. Сханаԥсаҿы сҩызак дадиалоуп. Уи иханы даҽа сҩызак. Аиҿахысра маҷк ианааиқәтәалак еиқәҿаҳҭуеит, уҟоу, сыҟоу ҳәа. Ҭаха ҳазымҭо аснариадқәа роуп. Уажә маҷк сҭынчхеит, аха уи сгәы сажьо итәоуп, сцәеи сжьи ҭынчым. Аҳаҳаи, амарџьақәа шәеиҵамхан. Мышкы ииз уеизгьы мышкы дыԥсуеит. Аҳаҳаи, Нарҭ рылшьҭра гәымшәақәа, ахацәа раамҭа уажәоуп. Аҳаҳаи, амарџьақәа шәеиҵамхан, ахьӡ игарц азоуп ахаҵа дзиуа. Аҳаҳаи, аԥсуаа рхылҵшьҭра гәымшәақәа, аибашьра аамҭа ҳҭагыл. 16 фынтә иҭҟьоу шәақьшәанӡа ашԥыка нархәа еиԥшра, ирхәашәнеила шәеиҵамхан, аҳаҳаи, амацқәа шәеиҵамхароуп. Убасала, Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа ирылшеит бџьарла еиқәных иҟаз ахаихырӷәӷәарҭақәа ԥыхха иқәҵаны архәҭақәа ахыҵ-такра. Сентиабр 27 рзы иалагеит Аҟәа агәҭа аҭарцәразы зымҽхак дуз ажәылара. Убри аамҭазы аиҳабыра рыҩны ахыбрахь рхы рханы идәықәлеит абаталионқәеи агәыԥқәа рыҟәшақәеи. 13 сааҭи 30 минуҭ рзы аиҳабыра аҩны азааигәара аибашьра ӷәӷәа иалагеит. 2 сааҭк рышьҭахь ари ахыбра ҭарцәны, аиааира абираҟ шәыршәыруа инахадыргылеит ҳаибашьцәа. Аиҳабыра аҩны ахыбра аиааира абираҟ ахаиргылеит «Аҟабарда» агәыԥ аибашьҩы Абаев Аслани Аргәын Германи. Аҟәатәи ажәыларатә операциа амҩаԥгараан аԥсуаа ар еимырҵәеит аӷа аҩбатәи иртә корпус. Ирымпыҵырхылеит ирацәаны акәылӡтәы техника, атанкқәа, АБМП-қәа, артиллериатә хызгақәа, убас иҵегьы. Аиааира иациуеит ужәлар, Аԥсны ахақәиҭра зиҭахаз. Деиҭеиуеит афырхаҵа, агәырӷьа хысыбжьны игахьаз. Аԥсынтәыла ахьӡала, иҭахаз зегьы ршьа ауразы, шәхыс ахақәиҭра ахьӡала, шәхәыҷқәа уаҵәтәи рԥеиԥш азы. Аиааира, аиааира, аиааира гатәуп! Аԥсуа ҳәынҭқарра абираҟ еиҭагьы Аҟәа иахаԥыруа ирбароуп зегьы. Абӷа неиҵыҵып, ишәҭып ҳаԥсынра, ҳажәларгьы ҭыҵып, изҭоу ахәура. Сентиабр 29, 17 сааҭи 30 минуҭи рзы Ареспублика Аԥсны арбџьармчқәа рыхәҭақәа Гәылрыԥшь араион Маҷараа ааигәара иҟаз ақырҭцәа рхырӷәӷәарҭақәа бжьаны Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза ааныркылеит. Егьырҭ архәҭақәа Кәыдры аӡиас аԥшаҳәаҿы Мрагыларатәи афронт аибашьцәа рыҽрымардеит. 13 мза аблокада иҭакыз Аԥсны аҿацә ахы ақәитәхеит. Ақырҭуа ирхәҭак рџьаԥҳани реибашьыга машьынақәеи кажьны Лаҭа аганахь ашьхара рҽарҭеит. Иаанхаз ақырҭуа ир игәыҭҟьа-ԥсыҭҟьаха ишзахәоз ибналаны ицеит. Аиааира шәаҳҳәароуп, Егры ахықәан ҳтәаны, аиааира, иҭакҳдарак уҭзмырӡуа, ҳахшара ираҳҭароуп ршьамдгьыл хьчаны, урҭгьы ирыхьчаларц нас, иахӡыӡуа. Ԥхьаҟа ажәыларахь! Ашьыжь 8 сааҭки 30 минуҭи, сентиабр 30 рзы, Ареспублика Аԥсны абџьармчқәа ақалақь Очамчыра иалалеит, аӷа дыбналеит, ишьамхы иҽеиргеит. Аԥсуаа ржәылара аанымгылакәа, ахәылбыҽха 20 сааҭ рзы Қырҭтәыла аҳәааҿы инаӡеит. Иҟалеит зегьы иззыԥшыз аиааира. Фазлыбеи Аҩӡба напхгара зиҭоз акәалӡытанк баталион иаҵанакуаз аибашьыга машьына БМП 2 номер 419 аекипаж Гал иалсны еиханы ицон. Зегь раԥхьа аҳәаа аҟынӡа инаӡаны, Егры ацҳаҿы аԥсуа бираҟ ахадыргыларц. Аибашьыга машьына БМП 2 номер 419 аԥсҟы икын Коӷониа Роберт. Ари аекипаж иалан ҷыдалатәи абаталион акомандир ихаҭыԥуаҩ Аӡынба Шамиль, ахԥатәи акәалӡытанк хәҭа акомандир Амԥар Рафаель. Егры ацҳа зхы рханы амҩа ианыз амашьынақәа БМП 2 номер 419 аурышьҭуа иалагеит, избан акәзар, раԥхьа аӷа дырхаҩозар ауан. Зыӡбахә ҳҳәаз аибашьцәа Аӡынба Шамиль, Амԥар Рафаель, Коӷониа Роберт, насгьы урҭ зыҽрымыздаз БМП номер 420 аоператор кылыԥшҩы Гәыниа Елиа, Егрытәи ацҳа ашьаҟа ихадыргылеит аиааира абираҟ. Сеиԥшеи сҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра анибахра иалоуз ихьӡыс, ахьӡ-аԥшра соур сҭахын даҽакала, аха снамгылар ҟамлеит еибашьҩыс. Аԥсадгьыл ансыԥхьалак ҩакра ҟамҵакәа, сашәақәлацәа инеиуаз снарыцлеит убра, бзиала ԥшӡала, харак имгаӡакәа, схынҳәыхуеит аҩныҟа, шәеибгазааит шәара. Сыуаажәлар, сқыҭа, шәынсыжьуеит аамҭала, иаасыдгылт сызхымԥо, сызҵымԥо зынӡа. Дыҷкәыноуп ҳәа шәсыхәаԥшуан, схаҵахт мышкала, абџьар аанкыла, снагылт сыӷәӷәаӡа. Исылшеит иҳажәлаз аӷа цәгьа инкылара, саҵамхт исуалыз ахаҵа иуахҭа. Дыԥхасҵеит уи уаҳа игәахымлартә ақәылара, аҵыхәтәан сызгашазгьы сақәшәеит схаҭа. Сыԥсадгьыл зда сымам, сыԥсаҵоуп наӡаӡа, шәарҭ зегь шәыԥсҭазаара иаҵоуп сыԥсы. Ишәхалашо амра лашара сыԥсаҵоуп, сызхьымӡаз зегьы-зегь нсыжьт шәара шәзы. Сшәыҳәоит, ишәмырӡын сыԥсҭазаара зқәысҵаз, сгәыӷрақәа ҭамхеит, иахьыҟоу шәа шәҿоуп. Сшәыҳәоит, акымзарак шәмырӡын ишәысҭаз, убри сара сзыҳәан иреиӷьу баҟоуп. Хьӡи-ԥшеи сҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра анибахра иалоуз ихьӡыс, иалшон ҽакала сынхар хьыӡла-ԥшала, аха шәара шәҭынчраз сынхоит еибашьҩыс. Ишәыдысныҳәалоит ааигәа иазгәаҳҭаран иҟоу Аиааира ду амш. Уажә шәҩызцәа алахәылаҩцәа зегьы шәаасыԥхьоит асценахь. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны ҳара ҳтәыла, ҳазмоу гәыбылроуп ҳаибаркны. Аҭынчра зуҵеицәа ҳаидгылан, ԥхьаҟа ҳнеиуеит ҳбираҟ лаша кны. Шәаҳхашҭуам, ҳашьцәа афырхацәа, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ҳзаазгаз. Аҭоуба шьҭаҳҵоит шәҿаԥхьа, шәанымҵуа уи амҩа иаҳшәырбаз. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны, ҳаԥсҭазаара, ҳадгьыл ҳаԥсы зыҿҳәароу, ҳаныхақәа рымч, ҳа ҳмазара, доуҳала ҳаԥсадгьыл зыхьчоу.